ခုဆိုရင်ကျွန်တော်တရားဒေသနာကျမ်းအဖို့စိတ်နှလုံးပြင်ဆင်ကြရအောင်ကျွန်တော်ဆရာကိုယေရှုနာမှာဖိတ်ခေါ်ပါတယ် ကဲအခုတင်မဲ့တင်ကန်းစာကခရိယအသက်တာမှာဟိုပြစ်ထားလို့မရတဲ့ຢာဖြစ်တယ်နော်အေးဒါကြောင့်ဘာလို့လဲဆိုရင်အာယုံဆက်ပြီးမှနားထောင်စေချင်တယ် Tuzan kan cawn dingmi Khrihfa kum nun ah kaltak awk a ṭha bak lomi a biapi tukmi si. Ṭha tein kan rak ngai u. တနေ့တော့သင်ခန်းစာအနေငယ်ပြောမယ် Kan hnu kan cawnmi ka tawngpa kan van nolh lai. အေးဒီနေ့တတူတနည်းကအဝတ်နဲ့ဆောင်ဝရတယ် Monu va ngei dingmi nih khan thilthuam pahnih nei. ကယ်တင်ခြင်းဝတ်လုံနဲ့ Khamhnak thilthuam le ဖြောင့်မတ်ခြင်းဝတ်လုံ dinfelnak thuam thil. မင်္ဂလာဆောင်ပွဲဝင်လို့ရတဲ့ဝတ်လုံလေ Ti khan ṭhitnak va ngeihnak dingah luh khawhnak dingah khan. အေးအဲ့ဒါကဒီနေ့ဘာလို့ဆိုရင်ကယ်တင်ခြင်းဝတ်လုံဘယ်လိုရတယ်လဲဆိုတာ Zeitindah khamhnak thilthuam kha an hmuh ti ahcun. ကျွန်တော်ဟိုတနေ့တော့ဝင်ငါပြီ Kan hnu le kan cawn cang. အာတန်နှစ်ယောက်ရှိတယ် Adam pahnih an um. အေးပထမအာတန်နဲ့နောက်ဆုံးအာတန် Adam hmasa le Adam hnuhnung. အေးအဲ့ဒါကပထမအာတန်ကတကယ်အာတန်ပြောတာ Adam hmasa kha cu Adam taktak leidip sermi အဲ့ဒီအာတန်ကဖယားပုံတရံနဲ့တညီတရံတိဖန်ဆင်းတယ် Kha Adam kha Pathian muisam keng bak i sermi si. အဲ့ဒီအာတန်ကဖယားသားဖြစ်တယ် Kha Adam kha Pathian fa ti si ve. အာတန်ရဲ့အဖေကဖယားဖြစ်တယ် Adam i a pa cu Pathian a si. ကဲအာတန်ကလူသားဖြစ်တယ် Adam cu minung a si. အေးအဲ့တော့အာတန်မှာအချက်၃ချက်ရှိတယ် Adam ah khan thil pathum um. ဖယားပုံတရံ Pathian muisam keng. ဖယားသား Pathian fa. လူသား Minung fa. အေးအဲ့ဒီအာတန်ကဖယားစကားနားမထောင်နဲ့စာတန်စကားနားထောင် Cu Adam nih cun Pathian nawl ngai loin Satan nawl a ngaih ruangah. စာတန်စကားနားထောင်ပြီးမှအပြစ်လုပ်တယ် Satan nawl a ngaih ruangah sualnak a tuah i. အဲ့ဒီချိန်ကနေစပြီးမှဖယားသားမှစာတန်သားလို့ပြောင်းသွားတယ် Kha thawk khan Pathian fa sinak in Satan fa sinak ah a kal. အာတန်ကတည်သွားတယ် Adam cu thi. အာတန်တည်တဲ့ချိန်မှာ Adam a thih lioah. စာတန်စကားနားထောင်ပြီးတည်တော့ကြောင်း Satan nawl a ngaih i a thih ruangah. ဖယားနဲ့ဆိုင်တဲ့မြတ်အကုန်တည်သွားတယ် Pathian he a rak i pehtlaihnak vialte zong kha a thi. ဖယားရဲ့အကောင်အားလုံးတည်သွားတယ် Pathian lei ṭhatnak vialte thi dih. စာတန်ရဲ့မကောင်းအားလုံးလူထဲကရှင်သွားတယ် Satan i ṭhatlonak vialte kha a nung. အေးအဲ့ဒါပထမအာတန်တည်ခြင်းတည်နည်း Cucu Adam hmasa a thih ning cang a si. အေးအဲ့ဒါကကောင်းတဲ့အကျင့်ကျင့်တဲ့လူရှိကြောက်မှမရှိဘူး Cu ruangah cun thil ṭha a tuahmi hohmanh an um lo, pakhat te zong an um lo tiah Baibal လော nih a ti. ကသားတစ်ခုလုံးကတည်မီဆိုတဲ့စာတန်ရဲ့အောက်ရောက်သွားတယ် Vawlei mi vialte hna cu thihnak timi Satan tangah an tla dih. တည်ခြင်းဆိုတဲ့ကောင်းကောင်းထဲမှာအလုံးကောင်းထဲမှာရောက်သွားတယ် Si thihnak timi kha an thinlung zongah a pha dih. စာတန်ကကိုယ့်ရဲ့ဦးကောင်းဖြစ်သွားလို့ဖြစ်တယ် Satan kha an lu a si cang. အေးအဲ့ဒါကပထမအာတန်တည်ခြင်းဖြစ်တယ် Cucu Adam hmasa thih ning a si. ကပါပေါ်မှာပုံတရံပြောက်သွားပြီ Vawlei cungah hin Pathian muisam a kennak tlau. ပုံစံပဲရှိတယ်ပုံစံ A form pi lawng khi um. တေတေတေဆိုတဲ့ပုံစံလေ Si thihnak thihnak timi pi lawng kha um cang. အေးပုံတရံပြောက်သွားလို့ဖြစ်တယ် Si Pathian muisam kha tlau cang caah. ကဲဖယားကပုံတရံပေးတဲ့မူရင်းပိုင်ရှင်ဖြစ်တယ် Pathian hi a muisam a kan petu hmasa bik a si. ဖယားစီမှာတော့မူရင်းရှိသေးတယ် Pathian sinah cun a original kha um, a kokek te kha um. အေးပုံတရံကိုဖယားကပေးတဲ့ကြောင့် Pathian nih muisam taktak kha a kan pek caah. ဒါပေမဲ့ဖယားစီမှာတော့မူရင်းရှိသေးတယ် Pathian sinah khan cun a original copy kha um rih. အေးသားတော်ယေရှုလောကကိုဆေလွတ်တယ် A fapa a tak original simi kha van thlah. သားတော်ယေရှုက A fapa Jesuh cu အေးပုံတရံယူလာတာပုံတရံယူလာ A fapa nih khan kha a muisam Pathian muisam kha van ken i. ကျမ်းစာထဲမှာထိုသားတော်ဟာ Cu fapa cu မျက်မြင်မရသောဘုရားသခင်ပုံတရံတော်ဖြစ်၏ mit i hmuh khawh lomi Pathian muisam a si a ti. အေးဘုရားပုံတရံဖြစ်တယ် Pathian muisam a si. အာမင်ဒါကြောင့်ဘုရားပုံတရံကိုလောကကိုယူလာတယ် Atu Pathian muisam kha vawlei ah a ratpi i. ယေရှုကဘုသူ့သားလို့ဆိုဘုရားသားလို့ခေါ်တယ် Jesuh cu ho fa ti cun Pathian fa ti si. ယေရှုကလူသားလို့လည်းခေါ်တယ် Jesuh cu mi fapa ti zong ah auh si. ကဲအချက်၃ချက် Thil pathum. ဘ ယေရှုဟာဖျားပုံတရ ယေရှု cu Pathian muisam ယေရှုဟာဖျားသား ယေရှု cu Pathian fa ယေရှုဟာလူသား ယေရှု cu mi fa mi hrin fa အာတန်လည်းဖျားပုံတရ Adam zong Pathian muisam keng အာတန်လည်းဖျားသား Anih zong Pathian fa အာတန်လည်းလူသား Adam zong mi fa minung အေးအချက်တူတယ်နော် An sining ai khat နောက်ဆုံးအာတန်ဆိုတဲ့ခရစ်တော်က Adam hnunung cem timi Jesuh cu တည်တယ် A thi ve ကဲနမူနာပြောမယ် Tahchunhnak ပထမအာတန်ကစားစရာနဲ့အလင်ခံရတယ် Adam hmasa kha cu eidin hmang in hlen a si နောက်ဆုံးအာတန်လည်း Adam hnunung pa zong ယေရှုကနောက်ဆုံးအာတန်လို့ခေါ်တယ် Jesuh kha Adam hnunung ti si kha ရက်ပုံ40ဆာဆုံးတယ် Ni 40 rawl a ul အေးဖျားသားမှန်လေဤကြောက်ခဲကိုမုတ်လို့ပြစားပါတယ် Pathian fapa na si cun hi lung i chang ah canter law ei hen tiah a tukforh. ပါနဲ့လိန်တယ်လို့ဆိုတာစားစရာနဲ့လာလေ Ei ding ei ei ding bang kana hlen hlen a timh ṭhan. ဒါပေမဲ့ယေရှုကဘာပြောလဲ Jesuh nih zeitindah ti kha လူဒီမှုအဖြစ်အသက်မွေးရမည်မဟုတ် Minung i chang lawng in an nunnak a si lo. ဖျားမိတ်တော်မူသမျှအတိုင်းအသက်မွေးရမည် Pathian kaa chuak bia khan an nunnak si deuh. ကျမ်းစာလာတယ်ဆိုပြီးစန့်ကျင်လိုက်တယ် Cucu Pathian bia a si tiah a rak အဲ့ဒီနောက်ဆုံးအာတန်က Cu Adam nunu nih cun စာတန်ကအနုနည်းအဖြစ်လင်လို့မရဘူး Satan nih a nemnak in a hleng kho ti lo i ဒါကြောင့်ဒီလူကဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတရံဖြစ်တယ်သူ့ရဲ့ကိုယ်ခန္ဓာက Kha minung kha cu Pathian muisam keng a si caah khan ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိရှိသမျှလူကပုံစံဖြစ်နေတယ် Hika minung um vialmi hi zei kan ti lai a form sawsawh mu amah lo a taktak si lomi a form kan si. ခရစ်တော်၏ကိုယ်ခန္ဓာတစ်ခုတည်းတာပုံတရံဖြစ်နေတယ်ကမ္ဘာပေါ် Jesuh pumsa lawnglawng kha Pathian muisam keng a keng taktak mi cu si cang. ယေရှုကိုတတ်လိုက်တည်သွားရင်ပုံစံဖြစ်သွားမယ်ဆိုမှ Jesuh ka ka thah a si ahcun minung bantukin te form ai cang lai tin kan leh nga lai har ngai. ကားတော်ကားတွေမှာပဲတင်ပြတက်လိုက် Si kan Satan nih vailam ah a thah. အဲ့ဒါကဖျားစကားနားထောင်လို့ဆိုပြီးတတ်တာလေ Si Pathian nawl a ngaih caah tiin Satan nih a thahmi si. အဲ့တော့အာတန်ပထမအာတန်တည်တာစာတန်စကားနားထောင်ပြီးတည်တဲ့အတွက်ကြောင့် Adam hmasa thihnak cu Satan nawl a ngaih ruangah a thih caah ဖျားရဲ့အကောင်အလုံးတည်သွားတယ် Adam sin i Pathian a neihmi ṭhatnak vialte kha thi i စာတန်ရဲ့မကောင်းရှင်သွားတယ် Satan a zia ṭhat lonak vialte kha kha minung ah a nung. မကောင်းလို့ဖို့တင်တန်းပေးစရာမလိုဘူး Sualnak i cawnpiak kha hau ti lo. အလူလျောက်တက်ပြီးသား A thiam cia si ai chuak အေးအဲ့ဒါကဒီနေ့ပဲမကောင်းကရှင်သွားတာဆို Cu ahcun ṭhat lonak kha minung in a nung tinak cu. အဲ့တော့ယေရှုတည်တာက Jesuh a thihnak tu cu ဖျားစကားနားထောင်ရမလားဆိုပြီးစာတန်ကတက်တာ Pathian bia a ngaih lai hi tiin Satan nih a thahmi si. ဒါပေမဲ့စာတန်မသိအောင်ဘုရားကလုပ်ထားတယ် Satan theih lo dingin Pathian nih tuahmi um. ပထမအာတန်အဖြစ်လူမျိုးဆက်ဖွားမဲ့လူအားလုံးလေမဖွားတည်တဲ့လူနော်ကမ္ဘာတစ်ခုလုံးအဲ့ဒါဝိညာဉ်ဒီအဲ့ဒါခရစ်တော်ထဲထဲတာခရစ်တော်ထဲထဲတာ ခုနပြောပြပါ ကဲပထမအာတန်ကလည်းမျိုးဆက်လူဖြစ်လာမဲ့လူအားလုံးယေရှုထဲပြောင်းထဲတာ Adam hmasa in a chuak a chuak dingmi hrinsor a si dingmi minung vialte kha Jesuh chungah Pathian nih khumh dih i အဲ့တော့ယေရှုကိုကားတွေမှာတတ်တဲ့ချိန်မှာ Jesuh kha vailam i thah a si tikah ယေရှုထဲမှာအဲ့ဒီပထမအာဒံကနဲ့မွေးလာမဲ့လူလေအဲအဲ့ဒါအလုံးယေရှုထဲထဲတာဘုရားလေ Jesuh chungah khan kha Adam cikor a chuakmi vialte le chuak ding vialte kha a khumh hna i အဲ့တော့အာဒံမျိုးဆက်ကနေတော့ယေရှုတည်ပြီးမှခရစ်တော်မျိုးဆက်ဆက်ဆက်တော့လေ Kha ti khan Adam cithlah vialte kha dong lai Jesuh cithlah ai thok ding caah khan အာမင်ခရစ်တော်ထဲထဲပြီးမှ Jesuh chungah khan a kan khumh dih i a khumh dih i ခရစ်တော်တည်သွားတာနဲ့တတ်လိုက်တာနဲ့ Jesuh a thah a thih bak khan အထဲကလူလည်းတည်သွားတယ် a chung i Adam cikor sinak zong kha thi dih. ကဲတကူနှမျိုးကြောင့်နည်းနည်းပြောမယ် Ṭhawnnak pahnih kan kong kan cawn kan chim. စာတန်တကူကအမောင်တကူလို့ပြောတယ် Satan ṭhawnnak cu muihnak ṭhawnnak a ti. ဖျားတကူကအလင်းတကူ Pathian ṭhawnnak cu cu ceunak ṭhawnnak ti au si. ယေရှုကားတွေမှာတည်တဲ့ချိန်မှာ Jesuh vailam a thih ah khan ဖျားစကားနားထောင်ပြီးတည်တဲ့အတွက်ကြောင့် Pathian bia a ngaih i a thih caah ဖျားရဲ့အလင်းကူကခရစ်တော်ကိုခန္ဓာဖြတ်သွားတယ် Pathian sin a rami ceunak ah Jesuh taksa ti khan a van ceu i a kal. ဖျားရဲ့အလင်းတကူဖြတ်တဲ့ချက်မှာဒီမှာစာတန်ရဲ့တကူကအာနိတေကလည်းအကုန်တည်တာ Pathian ceunak ṭhawnnak kha ti kha a hong lut i Satan mui ṭhawnnak vialte kha lo dih. စာတန်ရဲ့မကောင်းအလုပ်တည်တာလေ Satan i a ṭhat lonak vialte kha a hei thihter dih. စာတန်အကြံစီတည်တာ Satan planning vialte kha a hrawhpiak dih. အာမင်အေးအဲ့ဒီချိန်မှာယေရှုတည်တဲ့ချိန်မှာအာတန်မျိုးဆက်လည်းအဲ့ဒီမှာတည်တာ Te khan Jesuh a thi ah khan Adam cikor sinak vialte zong kha thi dih. ယေရှုတကြူတာတကြူလိုက်ပြီ Jesuh khan vui တည်ပြီဆိုတကြူရတာပဲ si a thih khan vui si ko i အဲ့ဒါပွဲပြီးသွားပြီ Ah, dih cang a dong cang. ခမဲတော်ပုံတကူအပြီးယေရှုတည်ချက်ကပြန်ရှင်လာ Asinain Pa Pathian thit ṭhawnnak thawngin Jesuh kha thihnak in tho ṭhan. ယေရှုထဲထဲပြီးမှယေရှုထမြောက်ထဲမှာယေရှုထဲကနေပုံလောင်းပြီးမှရိုက်ထုတ်လိုက်တယ် Tikhan Jesuh chungah khumhmi an si dih caah khan Jesuh a thawh zongah khan tikhan an tho ṭhan i အေးအဲ့ဒီချိန်မှာဘသူအယုတ်နဲ့တင်ကြီးတဲ့ဖြစ်ဆိုခရစ်တော်ရဲ့အယုတ်နဲ့တပုံစံတဲ့ဖြစ်သွားတယ် kha i a hung chuakmi minung nak Jesuh muisam keng bak kha an si dih. ဒါကြောင့်ဖခင်သားဖြစ်ခွင့်ရတာလေ Cu ruangah cun Pathian fa sinak nawl kan neihnak a si. အာမင်စာတန်သားကနေ Satan fa sinak khan ဖခင်သားဖြစ်ခွင့်ရ Pathian fa sinak ah ခရစ်တော်ကိုခန္ဓာကထဲကနေရိုက်ထုတ်လိုက်တာလေ Ahcun cu Jesuh Khrih pum khan chuah kan si ṭhan i ကျွန်တော်ပထမညတင်ပြတယ်နော် ka zan hmasa kan cawng cang kha. ဒါကကပါမတီမရှိမစီမံကိန်းဖြစ်တယ် Cucu vawlei sem hlan i Pathian planning a si. ကဘာပေါ်မှာပတူရီမွေးလာမဆိုဖခင်ဆရာထဲမှာရှိပြီလား Pathian nih vawlei an hodah ai sem la chuak lai tikah a cazin ah a khumh dih cangmi kan si. ကျွန်တော်ကယ်တင်ရှင်စီမံကိန်းကြောင့်တင်တဲ့ထက်ပါ Khamhnak khamhnak kan cawn lio kan chim cang hna. ဒါကြောင့်ဖခင်ကအဲ့လိုလုပ်ပေးသွားတယ် Cuticun Pathian nih a tuah ning si. အာမင်အေးတေချင်းကပြန်ရှင်တဲ့ချိန်မှာ Thihnak in thawh ṭhan ah khan ယေရှုတယောက်တည်းရှင်တာမဟုတ်ဘူး Jesuh amah lawng kha a thomi si lo. ယေရှုထဲကနဲ့ခါရပြန်ရှင်သွားတယ်အများကြီး Jesuh chung khan mi tampi an tho ve. ယေရှုကိုတတ်တာအဲ့ဒီချိန်မှာနောင်တရစာတန် Kha lio khan Jesuh a thah kha Satan ai chih ai ngaichih tuk. အာမင်အဲ့တော့မင်းဟိုတနေ့တော့ညဝင်ငါတယ်နော် Zan sa cawn cang kha. စာတန်နောင်တရတဲ့ကြောင့်နော် Satan nong ai ngaichihnak. အေးဒီလူဒီလူရှင်သွားမယ်လို့စောစောတည်ဆိုယေရှုကိုမတတ်ဘူးတဲ့ Eh, hitin Jesuh a nung ṭhan lai ti thei ning law ka rak that hnga lo ဒါ ti. ကြောင့်ယေရှုကငါမျိုးစစ်ဖြစ်တယ် Jesuh cu မျိုးစစ်မျိုးစစ် ci mu. အေးဖခင်သားကတူတီတော်သားဖြစ်တယ်တယောက်တည်း Si Pathian fa fater masa Jesuh ka Pathian fater masa bik si. ငါမပြတ်ဘူးဆိုရင်တခုမရှိနေမယ် Si makara a thi la sela pakhat te lawng tang peng သူ ma. အပြက်ခံလဲ Amah kha a rawh caah များစွာအတီးတီးမယ် si tampi a kheu ṭhan thlaici kan tu i tampi kheuh bantuk khan. အာမင်တပေါ်ပေါက်လားအေးအဲ့ဒါကပါဆိုခရစ်ခရစ်တော်တည်ခြင်းကပြန်ရှင်ပြီးစမှာ Jesuh cu thihnak a thawh ṭhan ah khan ခရစ်တော်ယုံကြည်တဲ့လူအလုံးဘုသူသားဖြစ်တယ် Jesuh a zummi kha zei fa dah a si? ဖခင်သားဖြစ်သူဖြစ်ဖြစ်ခွင့်ရသွားတယ် Pathian fa si khawhnak kan nei. အေးအဲ့ဒါထာဝရအတက်ရတယ် Zungzal nunnak kan nei. ဖခင်သားဖြစ်ရင်ပါရတယ် Pathian fa kan si zeidah kan co? ထာဝရတက်ရတယ် Zungzal nunnak အပြစ်ခွင့်လွတ်တယ် sual thlah piak kan si. စာတန်သားကနေဖခင်သားဖြစ်ပြီနော် Satan fa in Pathian fa kan si cang. ကောင်းကင်ပေါ်မှာနာမည်အသက်စာဆုံးစေးဝင် Vanram ah cungah nunnak cauk chungah kan min khumh a si. အပြစ်ခွင့်လွတ်တယ် Kan sualnak kan ngaihthiam. အဲ့ဒါကဒီအဆင့်ကကယ်တင်ခြင်းဝတ်လုံလို့ခေါ်တယ် Hika tiang hi khamhnak thuam a timi cu si. ဒီကယ်တင်ခြင်းရဖို့လူလုံလုံထားတာရှိလား Hi khamhnak ah kan ngahnak minung tuahmi pakhat tal maw? လူလုံဆောင်ချက်တစ်ခုမှပါလား Minung tuahsernak a pel te tal ai tel maw? လုံးဝမပါလား Zeihmanh ai tel lo. အဲ့ဒါဖခင်ကကားတိုင်တော်မှာလုတ်ပြီးတော့ယေရှုခေါ် Cucu Pa Pathian nih vailam a kan tuahpiakmi a vel a si. ကားတိုင်တော်မှာလုတ်ပြီးတော့ယေရှုက Pathian nih vailam a kan tuahpiakmi a si a vel. ကယ်တင်ခြင်းဝတ်လုံလို့ခေါ် Cucu khamhnak thilthuam ti. အေးထာဝရတက်ရတယ် Zungzal nunnak kan nei. အပြစ်ခွင့်လွတ်တယ် Sual a kan ngaihthiam. နာမည်ကောင်းကင်စင်းဝင်တယ် Kan min van nunnak bu ah a kan ṭialpiak. အေးနောက်ထပ်ဒီနေ့ထပ်တင်တော့မခုဒီညနော် A dang a thar kan van cawn ṭhan lai. Kha khamhnak thilthuam mu. Monu nih thilthuam pahnih nei ti kha. Khamhnak thilthuam cu Pathian nih a kan tuahpiakmi. ကဲအဲ့တော့ယေရှုခရစ်တော်အသွေးတော်အဖြစ်အပြစ်ခွင့်လွှတ်တယ် Jesuh Khrih thisen thawngin sual ngaihthiam kan si. ဘာခွင့်လွှတ်လဲအပြစ်ခွင့်လွှတ်တယ် Sual kan ngaihthiam. အေးခွင့်လွှတ်ခြင်းရတယ်ပေါ့နော် Si ngaihthiamnak kan cang. Kan ဒါမဲ့ဖခင်သားတွေယေရှုယုံကြည်သားယုံကြည်တဲ့လူကဘယ်သူသားလဲ Jesuh zummi ho fa Pathian fa. ဖခင်သားအပြစ်လုပ်ခြင်းစိတ်ရှိသေးလား Sual sual tuah duhnak an nan nei an nei ti maw? မဟုတ်ကိုကိုကိုမလေးနဲ့နော် Nangmah ai dang hlah u. Pathian fa nan si nu a sual tuah duhnak nan nei ko lo maw? အပြစ်လုပ်ခြင်းစိတ်ရှိသေးလား Sual duhnak nan nei rih ko lo mei? အေးအပြစ်သူစိတ်ကနေမလွတ်မြောက်သေးဘူး Sinain sual ṭhawnnak in kan luat rih lo. မဟုတ်လားဖခင်သားတွေအပြစ်လုပ်တယ်ဆိုတာလေ Pathian fale nih sualnak an tuah timi um rih. အေးအပြစ်ကနေမလွတ်မြောက်သေးဘူး Hi sual ṭhawnnak in kan kan luat rih lo. အဲ့ဒါလူလူလုပ်လို့မရဘူး Khakha minung nih kanmah tein kan luat kho hui lo. ကားတိုင်တော်မှာလှုပ်ပေးတာတော့အပြင်ကနေလှုပ်ပေးတော့ယေရှုခေါ်တယ် Vailam i a kan tuahpiakmi kha cu a leng i a kan tuahpiakmi Pathian vel a si. အေးအဲ့လောက်လက်ခံငရဲလွတ်တယ် Khakha na cohlan si ahcun hell cun na luat. အေးအဲ့တော့ထာဝရတရားတယ် Zungzal nunnak na nei. အပြစ်ခွင့်လွတ်တယ် Na sual an ngaihthiam. ဒါပေမဲ့အပြစ်သူစိတ်ကနေမလွတ်မြောက်သေးဘူး Sinain sual ṭhawnnak in na luat rih lo. အေးနောက်ထပ်ဒီနေ့လူထဲကလှုပ်ပေးတဲ့ယေရှုဆိုတာထပ်လာတယ် Atu cu minung chungin tuahpiakmi dawt Pathian vel timi kan cawng lai. အေးအဲ့ဒါသိဖို့လိုတယ် Cucu kan theih a hau. အာမင်ကဲအခုပုံပုံပုံစံဆွဲပြီးမှဝင်ငါပေးမယ် Tlak kan suai lai kan cawng lai. ဒါကကားတွေဒီဖက်ကတမဟောင်းခေါ်တယ် Vailam i ka lei hi biakam hlun a si. အဲ့ဒါကယေရှုလူသားယေရှု Hika hi cu mihring mi fapa Jesuh. Minung fapa Jesuh. အေး33နှစ်ခွဲအသက်ရှင်သွားတယ်နော် 30 le a cheu a nung kha. အဲ့ဒီလူသားယေရှုလှုပ်ပေးတဲ့အခုကလှုပ်ပေးတဲ့အဆင့်ကအပြင်ကနေခွင့်လွတ်တယ် Mi fapa Jesuh nih a kan tuahpiakmi cu hi a leng in sual ngaihthiam kan အ si. ပြစ်အပြစ်ခွင့်လွတ်တယ် Si sual kan sual a kan ngaihthiam. ခရစ်တော်အသွေးသွင်းခဲ့တဲ့ကြောင့်လေ Jesuh nih a thisen thlet ruangah အေးအဲ့ဒါကအပြင်ကနေလှုပ်ပေးတဲ့အဆင့်ကသာဝရတက်ရတဲ့အဆင့်ဒီ Cucu a leng in a kan tuahpiakmi a si. Zungzal nunnak tiang a kan phakter. ကဲအဲ့ဒါကိုတီးဖို့အတွက် Cucu kan theihnak dingah တမဟောင်းအရင်လိမ့်လာမယ် biakam hlun kan cawng ta lai. အဲ့တော့ဒီနေ့ပါဆိုရင်အခုကျေးဇူးတော်ကာလက Atu i vel Pathian vel caan တ a si. ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကာလကဘာကာလဆိုပိတ်တိဘုရားပိတ်တိပေးတဲ့ကာလခေါ်တယ် Si atu i Thiang Thlarau caan cu Pathian nih hriak a kan thuh caan, chiti a kan thuh caan si. အေးအဲ့ဒါပြီးဖို့အတွက်ထမြောက်အကြောင်း Exodus 30 Exodus 30 အငယ်22ကနေ33မှာရှိတယ် Si 22 kan kum a um. တော်တယ်လို့ခက်မြန်မြန်ဖတ် Bawipa nih Moses cu a thawh i, Zihmui phun ṭha bik kha la hna, mura zihmui, a ti pawng 20, a rim a hmui i na hmuihmi nakzik pawng hra, a rim a hmui i fu pawng hra, khasia zihmui pawng 20, hi vialte hi biakinn i hman hmanmi cuaithlainak in tah a si lai. Cun olive chiti pawng 12, hi vialte hi na cawh hna lai i thuh awkah hmanmi chiti ah na ser hna lai. Zihmui sertu nih sermi zihmui bantuk a si lai i thuhnak ah hmanmi chiti thiang a si lai. Cu chiti cun pumhnak thlam le biakamnak kuang le cabuai le a chung thilri vialte le meivannak tung le a thilri vialte le zihmui khanghnak caah hmanmi biakṭheng le khanghthawinak caah hmanmi biakṭheng le a thilri vialte, kut ṭawlnak hmaihum le a hunnak kha na thuh dih hna lai. Cuticun hi thil hi na thenh hna lai. Zarh in a zarh ngaingaimi thil ah an cang lai. Cucaah a tawngmi hna paoh cu thil zarh ah an cang ve lai. Cun Aaron le a fapa hna kha chiti cu na thuh hna lai i tlangbawi rian ṭuan awkah thenh an si lai. Israel mi cu na thawh hna lai i hi chiti thiang thuhnak ca i hmanmi hi na caah hmailei chanpi tiangin a thiangmi a si lai. Mi sawhsawh kha na toih hrimhrim hna lai lo i hi chiti he aa loin chiti dang ser awkah hi bantuk cawhmi zong na hmang fawn lai lo. Chiti thiang a si i cucaah cun a thiang in na ruah awk a si lai. Hi bantuk chiti a ser siseh, tlangbawi a si lomi thuhnak ca i hi chiti a hmangmi siseh, cu bantuk mi cu a phunhawi sinin thlei an si lai, tiah na chimh hna lai. Te, aro ပိတ်တိစီဖော်တဲ့နည်းကြောင့်အဲ့ဒါဖော်ပြထားတယ် Khaka ah khan a thuhmi chiti ser ning cang kha a chimmi si. အဲ့ဒီပိတ်တိစီဖော်တာ၅မျိုး၅မျိုးနဲ့ရောရတယ် Kha chiti thuhmi hriak thih ding an sernak a phun nga a si. မွေးတော့ကြတိချက်ပူတဲ့ A hmuimi mura zihmui. မွေးတော့ကြံတဲ့ Nak zik i sermi. တိချက်ပူတစ်မျိုးတဲ့ Si thing phun khat i sermi. Min kha ai mu. အေးအဲ့တော့တန်လွင်စီထဲမှာနော် Olive chiti hmangin. အေးလေးမျိုးကိုတန်လွင်စီထဲမှာရောရမယ် Kha thing phunphun in sermi phun li kha olive chiti he cawh a si. အေးပါကဥဆောင်ရတန်လွင်စီကဥဆောင်ရတယ် Olive chiti nih khan a cawh hna. အာမွေးကြံဖော်ဆက်တာအဲ့ဒါလေ Mui taktak ding a sermi si. လူအတွက်လုံးဝမလုပ်ရဘူးတဲ့ Minung ca si lo. အဲ့ဒီတီတီတီပိတ်တိစီဖော်တဲ့နီးတူလူတုံးဖို့ဖော်ရတဲ့ အတေတက်ချင်းခါမယ် Si. Minung thuh ding ah kha bantuk hriak thih ding mi nan ser sual thah an si lai ti. အေးအဲ့ဒီအဲ့ဒီစီဖော်ပြီးပါလို့ဆိုရင်တဲတော်ဆောက်လို့ရေးပြီးစီအားလုံးစီနဲ့အဲ့ဒီစီနဲ့လဲရတယ် Kha an cawh i an sermi chiti khan a pian puan thlam an sernak thilri vialte kan thuh dih. နော်လူလင်းလူရတဲ့အမျိုးကအာယုံအာယုံမျိုးယပရောဟိလို့မဲ့အာယုံမျိုးပဲလဲရတယ် Sinain minung i thuh dingmi thuh khawh dingmi an sermi chiti tu cu tlangbawi Aaron cithlah pawl lawnglawng thuh ding a si. သူတို့ကတန့်ရှင်းရာဌာနမှာဝင်လို့ရတယ် Annih kha cu hmun thiang bik timi hmun ah khan luhnak nawl an nei. တခြားမျိုးထိလို့မရဘူး Miphun dang phun hoi dang khan lut kho lo. အေးအဲ့ဒီကတမဟောင်းဆိုတာအရေးအရေး Biakam hlun cu a thlam biakam thar i a thlam si caah တမတိကအစစ် Biakam thar hi a tak a si. အခုကာလဖြစ်မဲ့အရာကိုကြိုပြောတာ Atu i kan tonmi thil hi a rak chim chungmi lawng. ဒါကြောင့်လူထိလို့ရတော့ယပရောဟိမျိုးပဲထိလို့ရတယ် Minung nih an tongh khawh ve i tlangbawi pawl lawng khan si. ယပရောဟိမျိုးအဲ့ဒီအာယုံမျိုးထိရင်သူတို့ကအတန်ရှင်းသောဌာနမှာဝင်လို့ရတယ် Si. Aram Aaron tlangbawi cithlah lawnglawng kha chiti nih thuh i hmun thiang bik ah an kal kho. ဒါကြောင့်ယေရှုလက်ဝါးကားတယ်မှာအသေးခံတယ် Jesuh vailam i thi ah khan သူကောင်းကင်ဘုံမှာတက်ခင်မှာပြောတယ် vailam ah vancung a kai hlan ah zei bia dah a chim? ငါဤကိုစားတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဒီဟူသောဥပ္ပိစီဆရာကိုတင်တို့အတွက်ငါဆေလွတ်မယ် Si, keimah ai ah nan sinah bawmtu thlarau kan kan thlah piak hna lai ti. အေးတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကပိတ်တိဝိညာဉ်ဖြစ်သွားပြီ Cu Thiang Thlarau timi cu atu i hriak thihmi, hriak thuhmi thlarau. တိယောအခန်းကြီး2အငယ်20တွေ့တယ်လို့အမြန်ဖတ်ပေးမယ်နော် Johan cakuat pakhat pahnih pakul mu. Mu nih van rel u. Sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih Thiang Thlarau kha an toih hna caah nan dihlak in biatak kha nan hngalh. Thiang Thlarau an toih hna. ကဲဖျားလက်တော်မှာပိတ်တိကျေးဇူးကိုခံရသည်ဖြစ်၍တဲ့ Pathian sinin Thiang Thlarau anointed ti si Mirang holh mu. မင်းတို့ခပ်တင်းသောအရာကိုသိရတော့ခွင့်ရတယ် Si Thiang Thlarau an pek hna caah thil tampi nan theih khawh. အဲ့ဒီတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကပိတ်တိပိတ်တိကျေးဇူးခေါ်တယ် Si kha Thiang Thlarau kha hriak thihmi Thlarau. ကဲတိယောအခန်းကြီး2 29 Johan cakuat pakhat. Sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih a thlarau kha an toih cang hna. A thlarau nan chung i a um paoh ahcun ahohmanh cawnpiaktu nan herh hna lo. Nannih cu Jesuh nih a thlarau an toih cang hna. အေးအဲ့တော့ဖြစ်အောင်ဆောင်တော်မူတကယ်ဖြစ်လာတယ်အာမင် A taktak simi si. အေးတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကပိတ်တိဝိညာဉ်ဖြစ်သွားတယ် Si Thiang Thlarau kha hriak thihmi a si. ယုံကြည်သူတယောက်တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရရင် Zumtu hna cu Thiang Thlarau kan co si ahcun ပါရဆိုပိတ်တိရတယ် Zeidah na ngah ti cun chiti thuh na si ve. ဒါကြောင့်ပိတ်တိဆိုတာခဏနာခမရကြားဖို့မှာပဲ Nan thei bal ko lo ma hriak thih timi anointed timi. ဩဟိုဆရာတွေပဲပိတ်လို့ရတာကျမတို့ကမရဘူးကျွန်တော်တို့မရလူတွေထင်ကြတယ်လား Ah, anih khi cu thlarau hriak thih si kan အေးအခုကာလကကယ်တင်ခြင်းရတဲ့လူအလုံးကယဇ်ပုရောဟိတ်မျိုးလို့တတ်မှတ်တာ Atu caan i khamhnak a comi vialte hi tlangbawi phun a kan ti. တိပေအခန်းကြီး Peter kuat khat 2ငယ်၄၅ pali in panga. Peter cakuat pakhat dal hnih cang li cang nga. Cucaah Bawipa sinah khan ra tuah u, amah cu a nungmi lung minung nih hlaw hmanh hna sehlaw Pathian nih a sungmi ah a sungmi ah a relmi kha a si. Nanmah zong kha lungnung bantukin ra tuah u law thlarau biakinn saknak caah cun i hmang tuah u. Cuka ah cun a thiangmi tlangbawi bantukin cohlan awk a tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawng Pathian cu nan pekchanh lai. အာမင်ကယ်တင်ခြင်းရတဲ့လူတွေလေ Khamhnak a comi hna ကောင်း cu ကင်ပေါ်မှာအသက်ကြောက်လို့ရောက်တာလေ van ah khin lungnung bantukin van vancung ah khin kan phan. အဲ့ဒီကယ်တင်ခြင်းရတဲ့လူကယဇ်ပုရောဟိတ်အမျိုးလို့ခေါ်တယ် Cu khamhnak a comi cu tlangbawi phun tiah kan ti. ဘာမျိုးလဲ Tlangbawi phun. ဒီမှာယဇ်ပုရောဟိတ်မျိုး Tlangbawi phun kan si. အေးကယ်တင်ခြင်းရတာနဲ့အဲ့ဒီကယ်တင်ခြင်းရအောင်လုပ်တဲ့သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တို့ကပိဋိဝိညာဉ်ဖြစ်သွားတယ် Si khamhnak kan hmuh bak khan khamhnak kan hmuh ding i kan a kan pekmi thlarau kha hriak thihmi a si. ဟိုလူတွေပဲပိဋိပေးတယ်ဟိုလူကမပေးဘူးအဲ့လိုမဟုတ်ဘူး Anih lawng khi hriak thih a si, anih khi thih lo ti bantuk. ကယ်တင်ခြင်းလက်ခံသွားတာနဲ့ပိတ်ဝိညာဉ်ကပိဋိဝိညာဉ်ဖြစ်သွားတာ Si khamhnak kan co bak khan kan comi thlarau kha chiti thuhmi hriak thihmi a si. ကဲတမဟောင်းမှာအာယုံမျိုးပဲစီလင်းရတယ်မဟုတ်လား Biakam hlun ah khan Aaron miphun lawng kha chiti thuhnak nawl an nei si သူ lo တို့ maw? ကအသန့်ရှင်းဆုံးဌာနမှာဝင်လို့ရတယ်မလား Annih kha cu tikan hmun thiang bik ah kalnak nawl an တ nei ခြား kha. မျိုးကဝင်လို့မရဘူး Miphun dang kha cu an kal kho lo. အေးယဇ်ပုရောဟိတ်အာယုံမျိုးပဲဝင်ရတာ Prophet tlangbawi Aaron phun lawng kha an kal kho. အဲ့ဒီစီနဲ့လင်းရတယ် Kha chiti kha ni thuh ta hau. ကဲဒီပြအခန်းကြီး30 Hebrew pahra အငယ်19 20 Cucaah u le ka nau hna, Jesuh thihnak thawngin hmunthiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Cu luhnak ah cun puanzar kha a thleh i lamthar nunnak lam kha a kan hunpiak. Puanzar cu a pum kha a si. ကဲအဲ့တော့ဒီနေ့ဘာလို့လဲဆိုရင်ယေရှုကားထဲမှာတည်တုံးက Jesuh vailam a thih ah khan အဲ့တော့အသက်ထွက်ချက်မှာဂျေရုဆလင်မြို့ဗိမာန်တော်ကလကအထက်ဆုံးမှာအဆုံးတဲ့ကွဲတော့မလား Jesuh a thih ah khan Jerusalem biakinn i puanzar pi kha ai thleng. အဲ့ဒီကလကကခရစ်တော်ကိုယ်ခန္ဓာဖြစ်သွားတယ် Kha puanzar nih a hmuhmi cu Jesuh Khrih a pumsa kha si. အေးအထက်ဆုံးမှာအောက်ဆုံးတဲ့ကွဲသွားတယ်မလား A cung in tam tiang ai thler bantuk khan. ဘသူမဆိုတန်းဝင်လို့ရမလဲ Ho paoh lut khawh colh dingin. ဒါကြောင့်ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်ကိုအမိပြု၍ဆိုတာလေ Jesuh Khrih thisen thawngin ခရစ်တော်ဤအသွေးတော်နဲ့ကယ်တင်ခြင်းရွေးနှုတ်တဲ့လူတိုင်းအသန့်ရှင်းဆုံးဌာနမှာဝင်လို့ရတယ် Si Jesuh Khrih thisen i tlanh a simi vialte kha hmun thiang bik ah kalnak nawl kan nei. အရင်တုန်းကလူတယောက်ကဆုတောင်းခင်းပကူတဲ့ဆုတောင်းလို့မရဘူးဟိုယဇ်ပုရောဟိတ်အကူကြီးတောင်းပြီးတောင်းရတယ် A hlan ah khan cun mi nih a duh paoh in a si lo. Tlangbawi a fial lawng ah tlangbawi nih thla cam. အခုယုံကြည်သူအယောက်တိုင်းတက်ရဖျားတောင်းလို့ရတယ်မလား Atu cu kan dihlak te kanmah in direct in Pathian kha kan chawnh khawh. အာမင် Amen. အဲ့ဒါဘာကြောင့်တိုက်ရက်တောင်းပိုင်ခွင့်ရှိတယ်လဲ Zeiruang ah direct in Pathian kha kan chawnh khawh. အေးအဲ့ဒါခရစ်တော်တည်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ Jesuh Khrih a thih hnu ah cun အေးဒီနေ့ပါလို့ဆိုကလကကွဲသွားတယ် si a kan phentu puanzar a tlek cang. ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်အဖြစ်ကယ်တင်ခြင်းကိုခံရတဲ့လူတိုင်း Jesuh Khrih thisen thawng in khamhnak a comi hna cu အေးသန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်သူထီတဲ့လူတိုင်းကယဇ်ပုရောဟိတ်မျိုးတတ်မှတ်လိုက်တာ Thiang Thlarau nih a comi vialte kha cu tlangbawi phun kan si cang caah. အာယုံမျိုးယဇ်ပုရောဟိတ်မျိုးကအသန့်ရှင်းဆုံးဌာနဝင်လို့ရတယ်မလား Si tlangbawi Aaron zong kha hmun thiang bik a kal khawh bantukin အခုကလူတိုင်းကယဇ်ပုရောဟိတ်မျိုးဖြစ်သွားတာ mi kip kha tlangbawi kan si cang caah mi ဘယ်သူမဆိုအသန့်ရှင်းဆုံးဌာနဝင်လို့ရတယ် ahohmanh kha a thiang bik hmun ah khan kan kal kho dih. အာမင်ဟေပြဲအခန်းကြီး၄ Hebru pali အငယ်16 ve hleiruk. Cucaah cun ralṭhat in hmaiah fong u sih law vel umnak Pathian bawiṭhutdan cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. ကဲအဲ့ဒီမှာလေ Cuka cun ဒီနေ့ တော်လျော်တဲ့မဆာခြင်းကျေးဇူးတင့်တော်တဲ့ကျေးဇူးကိုကိုခံရဖို့အတွက်လေဘယ်သူမဆိုကျေးဇူးတော်ပလ္လင်နာလေးချဉ်းကပ်ရအောင်လို့ပြောတယ်ဟုတ်လား Si Pathian vel kan tinco khawhnak hnga dingah vel umnak ṭhutdan kalnak nawl kan nei ee kan kal. ဟေးကျေးဇူးတော်ပလ္လင်ဆိုတာလေ Si Pathian vel ṭhutdan. ဖယားနေရာအထိကိုဘယ်သူမဆိုဝင်လို့ရတယ် Si Pathian vel ṭhutdan ti cu Pathian a umnak tiang ka kal khawhnak kan အာမင်ဒါကြောင့်ဒီမှာကြည့်တမဟောင်းမှာပိဋိစီနဲ့ထိတာနဲ့ဖယားကတန့်ရှင်းပြီလို့တတ်ပါတယ် Si biakam hlun ah khan kha thuhmi hriak a tawngmi paoh khan a thiang ti si. ဖယားကပါဆိုငါတန့်ရှင်းပြီလို့တတ်မှတ်တော့ကြောင့်မင်းတို့လည်းတန့်ရှင်းပြီလို့ခံယူရမယ် Si keimah Pathian nih a thiang tiah ka cohlan cang caah nannih zong a thiang nan ti lai. ဖယားကတတ်မှတ်လဲတော့ဟုတ်ကဲ့လို့ဟိုတဘောတူပြရမယ် Si keimah nih a thiang ka ti cang caah a si tiah pom ko. အေးအခုလည်းပဲဒီပုံစံပဲတလား Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun အေးဒီနေ့တန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကပိဋိဝိညာဉ်ဖြစ်သွားလို့ဖြစ်တယ် Thiang Thlarau cu hriak thihmi Thlarau si caah အာမင်ကဲဒါကဘာလို့ဆိုရင်ပိဋိရတဲ့လက္ခဏာကိုဆိုလိုတယ် Cucu hriak thihmi mu anointed kan sinak kong a si. မဟုတ်လားဒါကြောင့်ငါတို့ကဘာမျိုးလဲ Zei miphun dah kan si, zei phun dah kan si cang? ဘာမျိုးလဲ ယပရောဟိတ်မျိုး Tlangbawi phun kan si. ဒါဆိုရင်အတန့်ရှင်းဆုံးဌာနမှာလူတိုင်းဝင်လို့ရတယ် Cucaah cun hmun thiang bik ah kal khawh a si cang lo mei? အေးဝင်လို့ရလား Kal khawh a si cang. ဝင်လို့ရတယ်တဲ့လားကဲဒါကပါဆိုပိတ်တင်စီနဲ့ပတ်သက်ပြီးပါနော်အဲ့ဒါကဖျားရှိရချက်ပြောကဲယောမပြန်တော့မယ်ယောမ Si Roma ယောမခန်းကြီး1အငယ်9 Rom dal khat cang nga. Amah thawngin Pathian nih lamkaltu sinak kha a ka pek i miphun kip chung miphun kip chungmi kha zumhnak le Pathian nawlngeihnak i phakter awkah a ka fial. ကဲယောမမြို့သူမြို့သားတွေကိုဘယ်လိုခေါ်လဲတန့်ရှင်းသူတို့လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်လား Rom Rom mi hna mate ti si na. Pada ne. ဟုတ်လား Amah thawng Pathian nih lamkaltu sinak kha a ka pek i miphun An kip cu Rom chungmi tu mi ta kha ti le kan chim de ilan. ကဲတန့်ရှင်းသူအရာ၌ခံထားသောယောမမြို့သူမြို့သားအပေါင်းတို့ကိုကြားလိုက်ပါ၏ Chim chim lo ma la ni ni de ko. Bela ma ka. Seven times la. Assyria Cucaah Pathian nih a dawt i amah mi si dingah a kawhmi hna Rom khua i a ummi nan dihlak in ca kan kuat hna. Ah, okay. Bawipa kan Pa le Bawipa Ani ko ni ma ji tha. ဟုတ်ကဲ့ကဲယောမမြို့သူမြို့သားတွေကိုတန့်ရှင်းသူလို့ပြောတယ်မဟုတ်လား Cun Rom khuami hna kha a thiangmi hna tiah ti. အဲ့တော့ပိဋိစီနဲ့ထိရင်တန့်ရှင်းတယ်လို့တတ်မှတ်တယ်မဟုတ်လား Cun chiti hriak nih hriak to a thu a simi paoh kha thiang a ti hna i. တန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကပါပါဝိညာဉ်ဖြစ်တော့ပိဋိဝိညာဉ်ဖြစ်သွားလို့ Cun Thiang Thlarau zei bantuk thlarau si tiah cun hriak thihmi thlarau si caah si. ကဲကောရိန္သုပထမစာဆောင်ခန်းကြီး1ငယ်នេះ Korin khat pakhat pahnih. Ngan pakhat ma. Si ngan pakhat abi pahnih. Nannih cu Pathian mithiang si awkah kawh nan si i Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian ta nan si. Cun Jesuh Khrih cu kan Bawi zong a si i an Bawi zong a si ve bantuk khan kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla a cammi paoh cu khuazeika i ummi an si hmanh ah Pathian ta cu an si ve. ကဲကောရိန္သုမြို့သားတွေကိုဒီနေ့ပါတန့်ရှင်းသူလို့ခေါ်တယ်တလား Korin khuami hna kha thiangmi hna ti auh hna. အဲ့တော့ယေရှုခရစ်အပြည့်အပြည့်နဲ့ကင်းစင်၍တန့်ရှင်းသူအရာနဲ့ခံထားတော်တော်သူတည်းဟူသောကောရိန္သုမြို့၌ရှိသောဘုရားခင်အသင်းတော်မှစခတ်သိမ်းသောအရာ၌ငါတို့ခင်ယေရှုခရစ်ကိုဖခင်ပြုတော်သူအပေါင်းတို့ကြားလိုက်ပါ၏အာမင်အဲ့တော့ကောရိန္သုမြို့သားတွေကိုတန့်ရှင်းသူအရာနဲ့ခံထားတယ် Korin khuami hna kha a thiangmi hna ti zong auh hna. တကယ်တော့ကောရိန္သုမြို့သားတွေကအပြစ်အများဆုံးလုပ်တာနော်ကြားစာမှာကြည့် Korin khuami hna kha sualnak tuahmi lawngte an si. Tam sualnak tuahmi. အဲ့တော့ဘုရားကဘယ်လိုခေါ်အောင်လဲဆိုတော့တန့်ရှင်းသူ Pathian nih a thiangmi hna, mithiang hna ti. အေဖက်အခန်းကြီး1အငယ်1 Efesa pakhat pakhat. Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih Efesa khua i ummi Pathian mi hna, Khrih Jesuh chung i nan nunnak ah zumh awk tlak in khua a sami hna ca kan kuat hna. Ke i phe tin u le tini ta si tu lu khol tla. Efesa khuami le zong a thiangmi kan nih kan Laibal mi te biatak nan cawnnak a der deuh le mu. Era kha lu kong lu khoram hobu. An ṭhat caah khan mithiang a timi hna si lo. 但是到为你就个被对为你配多了。 Thiang Thlarau kha hriak thihmi thlarau si caah an comi thlarau kha. Era ne thi ra ne hi pro hi myu phi dwa le. Ka cun kha thlarau an co bak khan tlangbawi phun an si hna. Ba myu le. Yi pro hi myu ba hu atang sin so thana wi lo ya le. Zero cun tlangbawi tlangbawi thiang lawng lawng kha ve an lut kho. Ta cung petu ma asita ma shi be ne le. Aho hmanh thleidannak le phennak um Khrito e ku khana kalaka a phi phun ta le. Awa ate lam ba ate lam ba le. Jesuh Khrih pumsa thawng in honmi nunnak lam ah khan. Atui ro ami piu i asita ma shi mu lo ya le. Jesuh Khrih thisen thawng in khamtu le phentu um lo in kal khawh a si. Amen. E araka wunyi do ka peiti wunyi phi dwa le. Cucaah cun kan comi thlarau kha hriak thihmi thlarau si caah si. Ke peiti wunyi the ma panamyu pat peiti sing the ma panamyu yo so nga myu yo. Kha thuhmi hriak ah khan phun zet dah an cawh kha? Phun nga cawh i sermi si. Nga myu yo no. Si phun nga cawhmi si kha. E ari chong ko chano kong sing nga khu ta pi nga. Kha kha a tlang tar pang a hmang in kan cawk lai. Tan sin to wunyi do alo lo ra nga myu na alo lo. Thiang Thlarau rianṭuan dan hi phun nga in a um. Na pati. Pakhatnak. Tan sin to wunyi do. Thiang Thlarau. Na pahnih. Pahnihnak. Jesuh wunyi. Jesuh Thlarau. Na pathum. Pathumnak. Phaya wunyi. Pathian Thlarau. Na pali. Palinak. Khrito wunyi. Khrih Thlarau. Jesuh Thlarau le Khrih Thlarau ai dang mu. Aro na panga. Panganak. Su su Jesu. Thlarau laksawng lama. Peto wunyi. Thlarau laksawng petu laksawng petu thlarau. Lai cun. Laksawng petu thlarau. Ke khu spirit of gift kan ti ngam ah. E ara ko changlu ti le ba su ya ko alo palo lo so ro nga. Eh Pathian nih na rian ṭuan timi kan man cawng lai. Khriam thi ta ma ti lu ma ya. Khrihfa kan si ahcun hi theih lo ngah lo. Ta ma ti Khria ta ta palo ma ta si lu ma ya. Hi kan theih lo ahcun Khrihfa nun nun khawh si lo. Aro ka te asing ka ro ti ma kong ti se wi ne sin. Van lam vailamtah tiang kha cu van vancung va luh khawhnak men te lawng kha si. Te te chi hu lo sin ro ya. Khamnak thuam lawng kan hruk kho. A pi khul lo te. Sual ngaihthiam kan si. Ngai ka lo te. He nin kan luat. Ya ta phi khun ya. Pathian fa sinak kan co. E a lok ba a yi chim shi ti. Kha te lawng kha si zeihmanh quality um lo. E phiya na tu su sa lo bia. Pathian he ukṭi khawhnak nawl kan nei lo. Khrito e ka tu timi a sim yo bu. Jesuh Khrih a monu sinak kan pha kho lo. E ara ka ti ni ka te ma ti ma lo pi le Jesu le a sing ka ro nge ye lo le sin lo ba. Hi vailam hi a kan tuah piak mi ka tiang hi cu hell luatnak fangfang si. Ari wo long the ma ke tin che wo long bo. Cucu mongnu thuam i khamhnak thuam a timi kha si. Thok ma chen wo long me ya ti. Dinfelnak thuam timi a ngah rih lo. Ke ari a chong ko chong lo te che chi ti nya le la na. Cucu kan van cawk hna lai. Aro ပထမကတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော် Thiang Thlarau မဟုတ်လားအေးယေရှုကောင်းကင်ဘုတက်သွားတယ်မဟုတ်လား Jesuh kha van ah kai i ငါဤကိုစားတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကိုလောကကိုဆေလွတ်မယ် Si keimah ai ah Thiang Thlarau ka vun thlah lai ti kha. အေးအဲ့ဒါအဲ့ဒီဝိညာဉ်တော်ကကဥဆောင်ပြီးမှဒီမှာကြံတဲ့လေးခုကိုဒီထဲပြောတာတယ် Cu Thiang Thlarau nih cun a hruai hna i a taika dang pali zong hi a kemh hna. တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ထဲမှာယေရှုဝိညာဉ်လည်းပါ Kha Thiang Thlarau chungah khan Jesuh Thlarau zong ai khumh. ဖခင်ဝိညာဉ်လည်းပါ Pathian thlarau zong ai khum i ခရစ်တော်ဝိညာဉ်ဆိုတာလည်းပါပြန် Khrih thlarau zong ai khum. ဆုကျေးဇူးပေးတဲ့ဝိညာဉ်ဆိုတာလည်းပါပြန် Laksawng petu thlarau zong a si. အေးတန်ရှင်သောဝိညာဉ်ကဥဆောင်ပြီးဆင်းလာတာ Cucu Thiang Thlarau ah khan ai khum i khan a rak ṭum. အဲ့ဒါကလူထဲကလည်းဘုရားကအလုံးလုံးတာ Cucu minung chung in Pathian nih rian a ṭuan ning si. အေးလူထဲကလည်းအလုပ်ဘယ်လိုလုပ်တယ်ဆိုကြည့်ကြည့်အောင်နော် Pathian nih minung chung in zeitindah rian a ṭuan? နံပါတ်1တာဝန်အရေးလေ့လာနံပါတ်1 Pakhat te hi kan van cawng lai. ကဲအေဖက် Efesa အခန်းကြီး1အငယ်73 pakhat a hme tum. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zum i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. ကဲအဲ့တော့အေဖက်1 73မှာပါပြောတယ်တင်တို့တီလည်းကဲတင်တော်မူခြင်းအကြောင်းနဲ့ရှင်တော်ဧဝံဂေလိတရားတည်းဟူသောတမန်တရားကိုကြားနာ၍ရယူထိုခရစ်တော်ယုံကြည်ပြီးမှတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်တစ်စိတ်ခတ်ခြင်းခံရပြီအာမင် Khamhnak thawngṭha nan cohlan thawngin Thiang Thlarau chinchiah piak nan si. အဲ့တော့ယေရှုခရစ်တော်ယုံကြည်လက်ခံရပြီဆိုရင်ဘာကလိုက်လာဆိုတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်တစ်စိတ်ရဲ့ Jesuh Khrih kha na zumh in na cohlan ahcun zeidah a si? Thiang Thlarau in chinchiah na si. အဲ့ဒီတစ်စိတ်ကနိုင်ငံကိုလက်မှတ်တစ်ခုဖြစ်တယ် Cu chinchiahnak cu passport bantuk si. လောကနိုင်ငံကနေကောင်းကင်နိုင်ငံဝင်လို့ရတဲ့လက်မှတ် Cucu vulei in vanram kainak ding caah passport bantuk a si. အဲ့တော့အဲ့ဒီတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်တစ်စိတ်မပေါဆိုရင်အဲ့ဒီဘုရားနိုင်ငံဝင်လို့မရတော့ဘူး Cu Thiang Thlarau chinchiahnak tel lo cun Pathian ram ah kal khawh si lo. ကျွန်တော်ထိုင်းဒီကိုမလာခင်မှာထိုင်းသွားတဲ့ချိန်မှာ Hika ka rat hlan ah Thailand Thailand ah ka kal i ကျွန်တော် passport ကိုစစ်တယ် ka passport kha an ka check သူ piak. တို့နိုင်ငံကလွတ်ထားတဲ့တန်ယုံတစ်စိတ်မပါလို့ဆိုပြီးကျွန်တော်ကိုဖမ်းဖို့လုပ်တာတဲ့လား Si Kawlram i a um Thailand ka zei um lo caah tiin an ka cohlang duh lo. ငါတို့ကလွတ်ထားတဲ့တစ်စိတ်ပါဆိုဒီမှာဝင်ခွင့်မရဘူး Si Kawlram i kan embassy ka zei um lo te te. အချင်းချင်းတခါလေဖုန်းဖုန်းနဲ့ဆက်ပြီးခေါ်တော့တာတဲ့လား Tikhan anmah anmah phone in i chawn i ဒါနဲ့ဝိုင်းလာပြီ tikhan an an rai. အဲတခါလေကျွန်တော်ပြန်ပြပေးတယ် Tikhan နမူနာပြောပြနော်လက်တွေ့ပဲနော် Ya, tak si kan piak dari ငါတို့မယုံမဆိုလို့နော် Na ka zum sila la ti passport ဒါ piak. ထိုင်းတစ်စိတ်ဖြစ်တယ်တဲ့လား Hi Thailand chinchiah seal အဲ့ si. ဒါသူတို့ရိုက်ပေးထားတာအနောက်ဆုံးမှာရိုက်ပေးထားတာဟုတ် A hnu cem ah an rak cumh caah khan. အကုန်တင်ရွက်ချင်းရှာတော့မတွေ့တဲ့လား An kawl lengmang le an rak hmu lo. အေးငါတို့နိုင်ငံတစ်စိတ်ပါဆိုရင်လေစိတ်ကလည်းအပြင်ထွက်လို့မရတော့ဘူးတဲ့လား Kha te kan hi koi ka embassy te zei um tung lo tiah ti airport in. ခင်ဗျာလေရင်ခိုးစီးတာဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့လား Vanlawng a thli nai chit ko hen ka ti. အေးပြန်ပို့ဖို့လုပ်နေတာလေ Ti kha an an ka kuat ṭhan bik. ဒါနဲ့အနောက်ဆုံးမှာရှိတယ်ဆိုပြီးဒါပြလိုက်တော့လေ A hnu cem ah um timi te kha ka van. အော် sorry sorry အဲ့ဒါခါနဲ့မာတော့အနောက်ဆုံးမှာရိုက်ထားတာဟုတ်တယ်တဲ့လား Kan i palh si kan ngaithiam an ti. ဒီပုံစံပဲ Cu bantukin. အေးတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကဖျားစီကလွတ်တာမဟုတ်လား Thiam Thlarau cu Pathian sin in rak rai. သူ့ရဲ့တစိမ့်မပါဘူးဆိုရင်ဟိုမှာဝင်လို့မရဘူး Amah chinchiahnak kan i ken lo khi ka kan lut kho lai lo. အာမင်နိုင်ငံကူးလက်မှတ်ထုတ်ပေးတာဖြစ်တယ် Si passport a kan chuahpiak bantuk si. အာမင်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်တစိမ့်ရိုက်တယ် Kannih cu Thiang Thlarau chinchiah kan si cang. တစိမ့်ရိုက်ပြီးပြီဆိုရင်ဘုသူသားဖြစ်လား Chinchiah si ho ta ho fa dah kan si? ဘုရားသားမဟုတ်လား Fa kan si. ကဲယောမခန်းကြီးရှိ Rom pariat. အငယ်16 Amen. Hleiruk. Cuti kan aunak ahcun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. ကဲအဲ့တော့ဒီနေ့တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကကျွန်တော်တို့ဝိညာဉ်ထဲကနေအပဆိုပြီးမှဘုရားကိုခေါ်ခွင့်ရတာလေ Si Thiang Thlarau kha kan thlarau ah ai fonh i Pathian kha ka pa tiah a kan auhter. ဒီမှာရှိတဲ့လူဘုရားကိုအပလို့ခေါ်ဘူးလား Hika ran Pathian kha ka pa ti auh ding si maw? ခေါ်ဘူးလား Nan au bal maw? အေးအဲ့ဒါကိုယ့်အလူလို့ခေါ်ရမငါတို့အထဲကနေလေတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကငါတို့ဝိညာဉ်ထဲကနေအပလို့ခေါ်ခိုင်းတာ။ Khati kan aunak kha Thiang Thlarau nih kan thlarau a iPhone i ka pa tiah kan autermi si. အဲ့နဲ့ဖျားကိုအဖေခေါ်ဆိုတော့အာနာဆရာနော် Pathian ko kha ka pa van ti cu. အေးအဲ့ဒါအပခေါ်တာအဲ့ဒါဝိညာဉ်တော်ကကျွန်တော်ဝိညာဉ်ထဲကနေခေါ်တာဖြစ်တယ် Ya cun kha Thiang Thlarau nih kan Thiang Thlarau kan thlarau hmangin a aumi si. ဒါကြောင့်အဲ့ဒီတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကပါအလုံးလုံးလဲဆိုရင် Thiang Thlarau nih cun zeitindah rian ṭuan? အေးယောမအာယောဟန် Johan အခန်းကြီး16 ngan hleiruk အငယ်ရှိ pariat ah khan. A rat tikah vawleicung mi kha sualnak an ruah ning le zeidah a ding ti an ruah ning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruah ning i an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. ကဲဥပ္ပိစီဆရာတိဥတော်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာတဲ့အပြစ်ကင်းခြင်းကိုလည်းကောင်းအပြစ်စင်ခြင်းကိုလည်းကောင်းလောကီသားတွေကိုအကျွေးမဲ့ပြမယ် Si Thiang Thlarau a rat tikah khan minung fa hna kha sualnak cu zeitindah timi sualnak kong le biaceihnak kong kha cawnpiak hna lai ti. ကယ်တင်ခြင်းကိုမရခင်မှာ Khamhnak an hmuh hlan ah khan cun အပြစ်ကိုအပြစ်မှမသိဘူး sual kha sual a si ti an thei lo. အခွင့်ရေးလို့မြည်မြည်တာလေ Si zei ti nunphung ah an ruah sawh ko. အဲ့ဒီတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ရလာတဲ့အချိန်မှာ Thiang Thlarau an co hnu tu ahcun အပြစ်ခွင့်လွတ်တယ်ဆိုတာလည်းခွဲခြားပြတယ် hei sual ngaihthiamnak cu hi si timi zong a theihter အ hna. ပြစ်ရှိတယ်ဆိုတာလည်းပြတယ် Sualnak nan nei ti zong kha a hmuh a kawh a hmuh hna. အေးအဲ့ဒါကတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကအပြစ်လွတ်တယ်အပြစ်ရှိတယ်ဆိုတာပြတာ Thiang Thlarau hmang in hi sual a si hi sual ngaihthiamnak a si timi kha a hmuhsak hna. အခုနှုံးနဲ့ဆိုရင်ကာကာကာကာကာကားလမ်းပေါ်မှာမီးနီမီးဝါပြတယ်မလား Si atu bantukin lam i traffic light bantukin အဲ့တော့မီးနီပြပြီဆိုခမရခါတယ်ဖျားမကြိုက်တာလုပ်ပြီ mei a sen ah khan cun Pathian duh lonak na tuah ti bantuk si. မီးဝါပြဆိုခွင့်လွတ်ပြီဆိုတာလေ Si ai hre a hrin ah khan cun အပြစ်ရှိကြောင်းနဲ့အပြစ်စင်ကြောင်းဖော်ပြတယ်ဒီလား Hika hi sual na nei hi sual kan ngaihthiam hi timi kha Thiang Thlarau hmang in a kan cawnpiak. ကဲအေဖက်ခန်းကြီးလေး Efesa pali samthum အငယ်30မှာ me samthum. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u, zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu Thlarau cu a si. ကဲရွေးနုချင်းနိရက်တအောင်တစိတ်ခတ်တော်မူသောဘုရားခင်ရဲ့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်စိတ်မနာစေနဲ့အဲ့တော့တစိတ်ရက်တယ်ဆိုတာပေတိတစိတ်ရက်ဆိုတေတီတိတစိတ်ရက်တာ Si khamnak nan co lai tiang ca i a kan chingchiahnak thlarau si a ngaihchiatter hlah u ti. ကယ်တင်ခြင်းကိုလက်ခံတဲ့လူအပြစ်လုပ်နိုင်တာ Khamnak a comi kha sualnak an tuah kho ko lo maw? လုပ်နိုင်လားလုပ်တတ်လား Thiam maw? အေးလုပ်ရင်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကမပြောဘူး Nan tuah si ahcun Thiang Thlarau kha ai nuam ti lo. သူကအပြစ်ထဲမှာသူမနေခြင်းလေ Ani cu sualnak ah um khawh lo caah khan. အဲ့ဒါကလူတယောက်ကအဲကယ်တင်ခြင်းရပြီးမှအပြစ်လုပ်ပြီးမှမပျော်တော့ဘူးဆိုရင်သူ့ထဲကတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ဝင်နေတာ Dah cun mi pakhat kha khamnak a co i sualnak a tuah sual tikah ai nuam ti lo cucu zeidah a si? A chung um thlarau kha ngaihchiat caah a si. Home မှာဆရာစောလေမှုဆိုတဲ့ကရင်လူမျိုးနော်အဲ့ဒါနာဂသာသနာပြုကျွန်တော်ခေါ်သွားတာ He sa so le mu kha Naka ram ah ka hruai i thawngṭha chim dingin. သူတို့မိသားစုက home မျိုးပေါ်မှာစကန်ချတယ် An an chungkhar ka home ah နေကိုအင်္ဂလိပ်လုပ်ငန်းလုပ်တယ် an um i ti kan khuate ah rian an ṭuan. စစ်သားတယောက်သုံးရစ်ဆရာကိုသူတက်တီခံလို့ပြောင်းလဲထားတယ် Amah nih thawngṭha a chim i ralkap senthum pa kha a piangthar. အေးတနေ့ကျတော့လမ်းလမ်းမပေါ်မှာတိမောစိတ်ကမ်းမှာကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်ညောင်းနဲ့တော့တွေ့တယ် Nikhat cu Timbo kam ah khan cu pa cu kan va ton ko. အာဆရာစောလေးမတူတွေ့အာညီကိုမတွေ့တာကြားပြီအာရပဲလက်ဆွဲလို့ဆက်တာလေ Sa so le mu eh unau pa kan hmuh lo nak sau e tiah kut a va tlaih i. အေးတာနဲ့သူကမျက်နှာမလှဘူး Ani kha a hmai chia ko. အဲ့တော့ဆရာတို့နဲ့မတွေ့အောင်ကျွန်တော်ရှောင်ပြီးမှနေတာလေ Eh nanmah he tong lo ding pe kan hrial hna cu a kan ti. ဘာဖြစ်တာလဲဘာဖြစ်တာလဲပြောချင်မှာ Zeidah cang i tiah kan van hal ကျွန် i. တော်ဖះမကြိုက်တဲ့အပြစ်ကိုလုပ်ထားတယ်လေ Ah Pathian duh lomi sualnak ka ထ tuah. မင်းထမင်းစားရင်လည်းမပြောဘူး Rawl ka ei zong kai lawm ti lo. အိမ်လည်းမပြောဘူး Kai hngilh kho ti lo. နေရင်လည်းမပြောဘူး Ah ka khuasak nuam ti lo. ကျွန်တော်အရင်တော့နဲ့မတူဘူးအကြီးကျယ်ခံရရတယ် အဟန်မန်တုကစတီလိုအန်ခိုင်ငုံလို့တုကဲ အရင်တော့ဒီလိုအပြစ်မျိုးစားကျွန်တော်လုပ်ဖို့တယ် အဟန်ဆောင်အဟိဘန်တုဆွဲလာကရတူအဘလကော ဘာမှမခံစားဘူး အေးမန်ကုံဘလဇေတမနင်း အခုကတော့နေလို့မရတော့ဘူး အတူချူအုံအကဟလတီလကောလောဆောင် ဒါဆိုရင်သူကဲတင်ချင်းရတယ်လို့လားမရတယ်လို့ ချူပါချူခမ်နာချောမီမစခမ်နာချောလို့မီ အေးသူထဲကတရှိတော့ဝိညာဉ်တော်ဝင်နေတယ်လေ အချုံမီထျံထရာအငါအချက်တက်ချစီ တပေါ်ပေါ်လားဝိညာဉ်မပြောတာဖြစ်တယ် ထရာအိုင်လုံးထီလို့ အေးဒါကြောင့်ကဲတင်ချင်းရတဲ့လို့အပြစ်လုပ်နိုင်တယ် ခမ်နာအမှုကောင်းမီဆွလအကတူခေါရီ အပြစ်လုပ်ပြီးမှပျော်ပျော်လေးလုပ်နေတယ်ဆိုရင်သူရတဲ့ကဲတင်ချင်းကအတိတရားနဲ့ရတာဖြစ်နေ စနန်စေဆွလနာအတူအကောအငါအချက်လို့အိုင်နောကောအချုံမီခမ်နာကစဟလနာဆောမင်းစေ မဟုတ်လား ထျံထရာစင်စလို့ နှလုံးသားထဲမှာဝိညာဉ်မရှိလို့လေ အနနာကထရာအုံလို့အထွက်လောင်စေ အေးတကယ်ဖျားသားမှန်လေအပြစ်လုပ်နိုင်တယ် ပထျန်ဖာကန်စီကိုဇုံအဆွဲအကန်တူဆွဲခေါ အပြစ်ထဲမှာမပျော်ဘူး စရန်ဆွဲနာကကနေလောင်ခေါတီလော အေးအဲ့ဒီနီးနဲ့လက္ခဏာခွဲလို့ရတယ် ခါခန်အထီလစီနီကန်ခေဒန်ခေါ်လိုက် မဟုတ်လားအေးတာကြောင့်ပါဆိုတီတီလူကတကယ်ပြောင်းလဲနေတယ်ဆိုတက်တီထူလို့ရတယ် ခါမန်ကန်အာအဟင်ထရမီစကောတီကန်ဟလခေါ ဒါကြောင့်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကအပြစ်ရှိတယ်အပြစ်အပြစ်လုပ်ပြီဆိုတာပြတာလေ ဒါကြောင့်ထျံထရာနီဟီဆွဲနာကစီအေးငါထျံစီတီမီခါအကန်မူတ အဲ့လိုကြုံရင်ကိုယ့်အပြစ်ဖော်ပြတော့မှာတဲ့လား အတီကန်တနကန်ဆွဲကနေဖွာနေအကန်စမ်ဟာငါထျံကန် ဖော်ပြတော့မှာများယုံကစွန့်ပြရတယ် အဲတျာတာငါထျံဟလောင်ခစီလဝင်းဆွဲနာကလွတ်ဘကာဘလတာခါ အာမင်အေးအဲ့ဒီချိန်မှာဘုရားကခွင့်လွှတ်တာဖြစ်တယ် ခါတော့ပထျံနေငါထျံနာကန်ပြထန် အေးအဲ့ဒါတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်အလုပ်လုပ်တဲ့နေ့ စထျံထရာရီတွနေငါစေ ကဲတိတိ ပီတာပတ်ခတ် ခန်းကြီးတိအငယ်စနေ အငန်ပခတ်အနေတိုင်နိ Pathian nih hi profet hna cu an rianṭuanmi kha anmah ca ṭhathnemnak caah si loin anmah ca ṭhathnemnak caah a si ti kha a chimh hna. Vancung in a rung ṭummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin thawngṭha chimtu lamkaltu Paul nih an in chimhmi hna cu hi profet hna nih hin an rak chim cangmi a si. Hi thil hi vancungmi hmanh nih hngalh an rak duhmi a si. ကဲအဲ့မှာတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကောင်းကင်ဘုံကလည်းဆေလို့တဲ့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကကျမ်းစာရဲ့အနက်တိပဲကိုဖွင့်ပြပေးမှာလေတရားဟောတာလဲအဲ့ဒီတန်ရှင်သောဝိညာဉ်ပါလေတရားဟောတယ်တဲ့ Vani rum tu mi thiang thlarau hmang khan thawng tha an chim zong a kha thiang thlarau hmang khan thawng tha bia chim si. ကောင်းကင်တမန်တွေကပါဇက်ဟပြီးမှနားထောင်တယ်တဲ့ Van mi hmanh zong nih ti khan an ka nih ani an ngai an ngai ve ko kha thawng. ယုံကြည်သူတယောက်တိုင်းမှာကောင်းကင်တမန်ရှိတယ် Zumtu pakhat cio nih hin vengtu van mi kan nei dih. ဟေဘရဲခန်းကြီးတိ Hebrew pakhat အငယ်၁၄ Hebrew pakhat a hmel hei di. A si ahcun vancungmi cu ahodah an si kun? Vancungmi cu Pathian rian a ṭuantu thlarau, khamhnak a hmu hngami bawmh awkah Pathian nih a thlahmi kha an si. ကဲအဲ့တော့ကယ်တင်ခြင်းရတဲ့လူစောင့်ရှောက်စေဖို့တဲ့တဲ့ကောင်းကင်တမန်တွေဆေလွတ်ထားတယ်တဲ့ Si khamnak a hmumi hna kilvengtu dingah vanmi kha a rak thlah hna ti. အဲ့ဒါကလူလောကမျက်စိနဲ့မမြင်အောင် Cucu minung mit in kan hmu lo. အေးနံဝိညာဉ်ဖြစ်တယ်တဲ့ Cu thlarau a si caah hmuh khawh ဒါဆိုရင်ဒီမှာကောင်းကင်တမန်တွေရှိလား Hikan vanmi an um hnga maw? ဒါပေမဲ့လောကမျက်စိနဲ့မြင်ရတာ Minung mit in kan hmu kho maw? အေးဒီမှာတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကဒီနေ့ကောင်းကင်တမန်ကိုအနက်တိပဲမခွင့်ပြဘူး Thiang Thlarau nih hin vanmi hna hi hi biathu kha cawnpiak hna a chim hna လူ lo. ကိုဖွင့်ပြတာ Minung tu a kan chim. ဒါကြောင့်ကောင်းကင်ဘုံကနေလာတဲ့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကကျမ်းစာအနက်တိပဲဖွင့်ပြတာ Cun van i rami Thiang Thlarau nih khan hi Pathian bia sullam kha a kan chim. အာမင်သဘောပေါက်လားအဲ့ဒါတန်ရှင်သောဝိညာဉ်လို့လို့ရနော် Thiang Thlarau rianṭuannak si. ကဲယောဟန်အခန်းကြီး14 Johan hleili အငယ်26 a hme 26. Sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai. ကဲ upi sia 但是呢我你了呢 Thiang Thlarau ခရစ်တော်အတွက်လွတ်ပေးတဲ့ဥပစီဆရာမိတို့အတွက်လည်းလွတ်ပေးမယ် Si keimah ai ah Thiang Thlarau ka run thlah lai. အေးအဲ့ဒါအဲ့ဒီဥပဆရာရောက်ဆရာရောက်လာတဲ့ချိန်မှာတဲ့ Cu bawmtu Thiang Thlarau rak phak tikah cun ကျမ်းစာရဲ့မှတ်ဉာဏ်ကိုပေးမယ်တဲ့ si Bible kan cawnpiak mi hna kha an hrilhfiah hna lai. အာမင် Amen. ဥမာကျမ်းပိုက်ရတာဆိုလို့အတိတ်ပဲနားလေတာလေ Si Bible caang a chim duhmi kha a sullam kan အေးတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကပေးတာ Thiang Thlarau nih a kan pekmi si. အာမင်တချို့ဒီကကျွန်တော်နေတယ် Cheu nih ti an ka hal. ဆရာကျော်နိုင်တဲ့ဟိုကျမ်းပိုက်ဘယ်နှခါလောက်အလွတ်ရအောင်ချက်တယ်လဲ Eh, sa co na hi bia Bible caang hi nai chinchin ding na chiah maw? ကျွန်တော်တစ်ခါမှအလွတ်ရအောင်မချက်ဘူး Ti te ma bai hat ding ka chiah bal lo. ဒါပေမဲ့ဖခင်ကလုပ်တာ Sinain Pathian nih a tuah ko. ဥမာအကြောင်းအရာတစ်ခုစဉ်းစားပြီးမှကျမ်းစာဖတ်တယ်တလား A thil pakhat kong kha ka tuak i ka ruat tikah Bible ka rel. အဲ့ဒီဆိုလိုရတဲ့ပဲပါလဲပါလဲသိချင်တယ်လို့လေ့လာတာလေ Zeidah a sullam si hnga tiah he tiah ka ruat i ka ka kawl. အဲ့ဒီကျမ်းစာရဲ့ဆိုလိုရအတိတ်ပဲကိုဘုရားဖွင့်ပြပေးတဲ့ချိန်မှာ Kha Bible chim duhmi kha Pathian nih a van ka hngalhter သူ့ tikah ရဲ့ကျမ်းပြန်တွေလည်းတောက်လျှောက်ရလာတယ် kha he ai pehtlaimi Bible caang dang zong kha ka hmuh thluahmah. အဲ့ဒီကျမ်းပြန်တွေလည်းအဲ့ဒီစာသားလည်းကြက်ဆရာမလို့ရသွားတော့တလား Kha a dang Bible caang zong kha chiah lo in ka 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 theih dih ko. အေးအဲ့ဒါဘုရားကလုပ်တာ Pathian nih a ka tuahpiakmi si. အာမင် Amen. မဟုတ်လားအေးကျွန်တော်ကျမ်းပိုက်ဘယ်လောက်ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တော့မမမြူတလား Bible caang zedah ka bai hat ti keimah zong nih ka ka thei le lo. အေးဟိုရမှလည်းနားမလဲဘူးတလား Keimah zong ka ka fian lomi tampi ရနေတာပဲတလား ka ngah ko. မဟုတ်လားအေးတချို့တွေကကွန်ပျူတာလာပါညာရှောက်ပြောကြတယ် Computer na si ko an ka ti phun chim. အဲအဲ့ဒါဘုရားကလုပ်တာ Pathian nih a ka tuahpiakmi si. တချို့နေရာတော့ပြောတယ် Hmun khat hmun cheukhat ah ka ကျွန် chim. တော်ကလောကအတန်းပညာမရှိဘူး Kei cu vawlei fimthiamnak cathiamnak ka ngei lo. နောက်ဟိုကျမ်းစာပွဲတွေလည်းဘာမှမရဘူး Zeihmanh Bible degree zong ka ngei lo. ဒါပေမဲ့ဆိုလိုရဲ့အတိတ်တွေကိုနားလေသွားတဲ့အချိန်မှာ Sinain Pathian bia chim duhnak a fian ka kai fian tikah a sullam ဘုရားကိုပို့ပြီးအတိမပြုယုံလာတယ်တွေ့တယ် si si Pathian kha an an zumh ကျွန်တော် chinchin. မဟုတ်ဘူးအတုံးတော်ခံဖြစ်တယ်ဆိုတာလေ Eh, amah a si lo Pathian nih a hman timi khi an အေးဘုရားကိုပို့ပြီးမှလေးစားလာတယ် Pathian kha an upat an pek khawh. အာမင်ဒါကြောင့်အဲ့ဒါကအတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်လို့လို့ Cucu Thiang Thlarau nih a ṭuanmi si. လူလားတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်လား Minung maw si Thiang Thlarau. လူကအခွန်ဖြစ်တဲ့တုံးတာ Eh, a leng hawng sawh kan si minung cu. မဟုတ်လားအေးတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကအလုံးလုံးနေတဲ့ကာလ Thiang Thlarau rianṭuan caan a si. အေးအဲ့ဒါကဒီနေ့တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်လို့ရ Cucu Thiang Thlarau rianṭuanmi si. အေးဒါကြောင့်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်က Thiang Thlarau nih cun အေးဒီအချက်တွေလို့ရတယ် hihi a kan tuahpiak dihmi si. မဟုတ်လားကျမ်းစာဆိုလိုရဲ့အနက်တိတွေကိုလည်းဖွင့်ပြပေးတယ်မဟုတ်လား Bible nih a chim duhmi sullam zong kha a kan theihter. ကျမ်းပိုက်မှတ်ဉာဏ်ကိုလည်းဖျားပေးတယ် Bible caang chinchiah khawhnak zong a Pathian nih a kan pek. အာမင် Amen. ဒါကြောင့်လူလောက်တာလားဘုရားလောက်တာ Cucu minung tuahmi mi si Pathian tuahmi. အေးအဲ့ဒါကဘုရားကလောက်တာ Pathian nih tuahpiakmi si. တချို့ညီကတော့တက်တီခံချက်ကြတယ်တော့အတော့မှလေ A cu tette khanmi. ဟာ10ချက်15ချက်တနည်းကိုဒီလိုတင်နေချင်ပါလေ Ni hra ni hlei nga chun tlak kan cawn hnu ah တယောက်နဲ့ကြောက်ပြောတာအဲ့ဒါလူဟုတ်သလားဘုရားလား Minung maw si hnga Pathian dah si hnga tiah an i ceihmi. လူတော့ဟုတ်တယ် Minung cu si ko an ka ti. ဘုရားကလောက်တာလေအဲ့ဒါတယောက်ကြောက်ပြောကြတာတန်ကြတာလေ Si anmah anmah an i ceihmi hna ka theih. အဲ့ဒါဘုရားကပဲအခုအလုပ်လုပ်တာ Cucu Pathian nih a tuahmi si a kan tuahpiakmi si. အာမင်ကာရင်စီတီမှာအဲ့တော့ ကာရင်စီတီ ဒီကာရင်စီတီမှာလေတယောက်အတင်းတော်လူကြီးပဲနော်ဟာသူ့ထဲမှာလည်းဘုရားကအခုစလုပ်နေတယ် Khrihfa upa pakhat sin zong Thiang Thlarau nih rianṭuanmi um. အာမင်အဲ့တော့သူဒီလကိုရင်အလုပ်ထွက်တော့မယ်တဲ့ Atu tu thla dih in cun rian ka chuak lai ဆရာလာပြေးကြရနဲ့အဲတက်လီကူလာပြီတဲ့ Eh, sala na rak ka tlawn bak khan hi nun ka no ka cang ve. တနည်းကနည်းနဲ့တညာပြတညာဘုရားတရားဟောဖိနေတယ်တဲ့ Si Pathian nih khe hmun kip ah Pathian လူ thawng တွေခွန်အားရပြီးမှတဆင်းစင်းခေါ်နေပြီတဲ့ Minung ah thazaang an ngai an ka auh an ka sawm thluahmah cang. အလုပ်မထွက်လို့ကိုမရတော့ဘူးတဲ့ Rian chuah law ka ṭha ti law ka ti. ဒါကြောင့်ဟိုဒီလကွန်အလုပ်ထွက်တော့မယ်တဲ့ Cu tu thla dih bak khan rian ka chuak lai. အေးကျွန်တော်ထဲမှာလည်းဖြစ်နေတယ်ဆရာတဲ့ Eh, ka chung zong ah hi ka Ka dong ve. Amen. ခင်ဗျားပြောတယ်လို့ပဲကျွန်တော်ထဲကလည်းအဲ့လိုဖြစ်နေတယ် Ban tu ke zong ka chungah si ve. တတ်ဒီကိုနေလား Si dat ka. အေးအခုကျေးဇူးတော်ကာလနောက်ဆုံးတော်ကာလဘုရားကအလုပ်လုပ်နေတာဖြစ်တယ် Cu donghnak lei caan Thiang Thlarau rianṭuan caan si. အေးအဲ့ဒါကျေးဇူးတော်တက်တက်ပဲ Cu Pathian vel dawtnak bak a si. အာမင်ဒါကြောင့်ဒီနေ့အခုဝိညာဉ်တော်အလုပ်လုပ်တဲ့အချက်ဖြစ်တယ် Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak si. ကဲနောက်ထပ်ဘာလို့လဲဆိုရင်ကိုကလိတ်လိုက်နော်ယေရှုဝိညာဉ် Atu cu Jesuh Thlarau timi. ဘာဝိညာဉ်လဲယေရှုဝိညာဉ်အကြောင်းကိုတပေါပေါင်းခင်ဗျားတို့အရင်ရှင်းပြမယ် Jesuh Thlarau kong hi nan fiannak ah ka van chim ta lai. အေးအဲ့ဒါကိုခွဲခြားပြီးမှခင်ဗျားတို့အလုပ်လုပ်တာတည်သွားလိမ့်မယ် Khakha nan van thleidan thiam lawng ah khan a rianṭuan ning cang. ခင်ဗျားကလူဖြစ်တယ်မဟုတ်လား Nang kha minung na si si lo maw? လူမှာလူဤဝိညာဉ်ရှိလား Minung nih minung thlarau kan nei ve si lo mei? ဘာဝိညာဉ်လဲ Zei thlarau dah kan nei? Minung လူ thlarau. ဖြစ်တဲ့ကြောင့်လူဝိညာဉ်ရှိတယ်မလား Minung kan si caah minung thlarau te kha kan nei ve. ခရစ်တော်ယုံကြည်လက်ခံရင်ဘုရားဝိညာဉ်လည်းရတယ်မလား Jesuh Khrih na cohlan na zumh ah khan Pathian thlarau zong na co fawn. မဟုတ်လားဒါဆိုရင်လူထဲမှာဘယ်နဲ့ဝိညာဉ်ရှိလဲ Minung chungah thlarau phun zit dah um? နေဝိညာဉ်လူဝိညာဉ်နဲ့ဘုရားဝိညာဉ်မဟုတ်လား Minung thlarau le Pathian thlarau pahnih a um. ကဲအဲ့ဒါကယေရှုကလူဇာတိလူစစ်စစ်လာဖြစ်တာလေ Jesuh cu minung taktak ah a hung cang i လူဇာတိလူစစ်စစ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် minung taktak sining kha a hung i lak caah လူဤဝိညာဉ်လည်းရှိပြန်အောင် minung thlarau zong kha Jesuh nih neih ve. ယေရှုကဖျားဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဖျားဝိညာဉ်လည်းရှိပြန်အောင် Jesuh cu Pathian a si caah Pathian thlarau zong a nei hoi i အေးအဲ့ဒါကအခုဝိညာဉ်ပြောပြမယ် cucu thlarau kong si. ယေရှုဆိုတာလူဤဝိညာဉ်က Jesuh timi Jesuh thlarau cu ဘာအလုပ်လုပ်တယ်လဲဆိုတော့ဝင်ရမယ် minung thlarau Jesuh minung thlarau nih zeidah tuah? ယေရှုကနောက်ဆုံးအာဒံလို့ပြောတယ်မလား Jesuh cu Adam nunung ti si lo mei? ဘာအာဒံလဲ Adam nunung. ဟေးပထမအာဒံထဲမှာစာတန်ကစိတ်ထဲတယ်မဟုတ်လား Adam hmasa minung hmang kan Satan nih sivai a rawn si lo mei? အဲ့တော့နောက်ဆုံးအာဒံဆိုတဲ့ယေရှုလူဝိညာဉ်ကအာဒံထဲမှာထဲတဲ့အစိတ်ကိုတတ်ဖို့တံပြန်ဖို့ဘုရားကလုပ်ပေးတာ Adam hmasa sin a mi sualnak sivai kha Adam nunung Jesuh thlarau nih a hei thetnak ding caah Pathian nih tuahmi si. ကဲအဲ့ဒါကအစိတ်ဖြီနည်းအရင်ပြောပြမယ် Cucu sivai a ṭhawnnak a dat dihter ding i မွေမှာအစိတ်ရှိတယ်မလား rul nih sivai nei i မွေဟောက်မပွေးမှာအစိတ်ရှိတယ် si rachok nih sivai nei. အဲ့ဒီမွေကသူ့အစိတ်နဲ့ပဲသူ့သူ့အစိတ်ဖြီတာ Rachok khi rachok sivai khi amah sivai hmang ṭhiamṭhiam in a dat khi hrawh တ si. ခြားနဲ့အစိတ်ဖြီလို့မရဘူး A ṭhawnnak khi thil dang in tuah hrawh khawh si lo. မွေဟောက်မပွေးထဲမှာအစိတ်ကိုထုတ်ပြမှာ Ti khan rachok i a sivai kha an lak i မြင်းရဲ့သွေးကြောထဲမှာထည့်ပေးလိုက်တယ်လူစီးတဲ့မြင်းလဲလဲဆိုတဲ့မြင်း rang rang chungah khan kan an rawn si. အဲ့ဒီမြင်းကဘာမှမဖြစ်ဘူး Rang rang nih a khan khawh zeitin ah si lo. သူ့ရဲ့သွေးကြောထဲမှာမွေရဲ့အစိတ်ကိုထွန်းထိုးထည့်ပေးတာ A thi rang thisen ah khan rul sivai khan rawn i တကူလုံးမြင်းထဲမှာမွေစိတ်နှံ့ပြီဆိုရင် Kha ti khan rang pumpi ah khan rul sivai kha kal a vak dih i မြင်းရဲ့သွေးကိုတခါတည်းဆွဲထုတ်ရတယ် Kha ti khan rang thisen kha an dawp ṭhan i ဆွဲပုံးလိုက်ရတယ်ဆွဲပုံးလိုက် an dawp in khon မြင်းမတေအောင်လောက်ပဲထားပေးတယ် Ti khan rang a thi lo tawk khan rang thisen kha an dawp. ပြီးရင်အာဟာရအားရှိတာပြန်ကျွေးပေးရတယ် Ti khan rang kha vitamin dang an pek ṭhan i အဲ့ဒီမွေတကောင်ထဲကနဲ့ထုတ်တဲ့အစိတ်ကဆွဲပုံးလိုက်ရတယ်လေ Kha ti khan se rul pakhat i sivai kha ti khan rang ah an luhter i ti khan pung ah an khon. အဲ့ဒါလူပေါင်းများစွာအသက်ကယ်လို့ရတယ် Kha thi hmang khan minung tampi nunnak khamh khawh si. အေးအစိတ်ဖြေတာသူ့အစိတ်ချင်းချင်းပဲဖြေရတယ် Kha si sivai hrawhnak kha amah sivai le sivai kha a thah thahter si. ဟို1960ခုနှစ်မှာကမ္ဘာပေါ်မှာကြောက်ကြောက်ရောဂါလေကြောက်ပေါက်ရောဂါလေ Si hlan ah zei kan ti zei raisi timi kha hlan lio ah chan ah raisi. တနေ့မှာနှစ်တန်းတည်တယ်နှစ်တန်းသိန်း20 Si kum khat bak ah hin million pahnih bak an thi. အဲ့ဒါ Raisi zawtnak လူ hlan lio ah. တည်နေတဲ့အဲ့ဒီထဲကကြောက်ရဲ့ပိုးကိုယူတယ် Kha mi a thimi miruak hmang khan kha raisi zawtnak khan lak i နွားရဲ့သွေးထဲမှာထိုးထည့်ပေးတယ် caw ah an rawn i အဲ့ဒီနွားကတကူလုံးကြောက်ပေါက်ရောဂါဖြစ်တော့ Kha te khan kha caw kha raisi zawtnak pum tipin hong nei. နွားကတစ်ကိုယ်လုံးတစ်ခုမှမကျန် သွေးကိုစုပ်ထုတ်ပလဲ Ti caw i a thisen kha an dawp piak ṭhan dih i နွားကသေတယ် Caw cu thi ko. နွားတစ်ကောင်ထဲထွက်လာတဲ့အဲ့ဒီသွေးကလူပေါင်းများစွာကာကွယ်ပေးလို့ရတယ် Si caw pakhat thi an lakmi kha thisen khan raisi zawtnak neimi dang vialte thlop khawh ve. ကျွန်တော်နာကမှလည်းလာတယ်ဒီမှာကြည့်ဟိုဒီမှာဒီမှာနားလေ Kan nih nak ah kanmah zong kan rak si ko kan ngakchia dah ban at kan timi kha mu. လက်ရှိဝတ်ဝတ်ရင်မတိမဆိုလို့လက်တူဝတ်ထားတာနော် Si ban at kan pe kan nei dih. ဟိုနာကနာကတုံတိအဲ့ဒါလာပြမှာချစ်ပေးတာလေ Cu nak ah tlang tiang hmanh an rai an rak kan ah piak. အဲ့ဒါအဖျားတက်လာပြီတဲ့လား Hi kan ah khan kan အနာတွေဖြစ်လာပြီ A hong por i. အဲ့ဒီကြောက်ပေါက်ယောဂကိုကိုယ်ထဲမှာထည့်ပေးလိုက်တာ Zira cu kha raisi sivai kha an kan ron ca. အဲ့ဒါကကုလိုဖြစ်ထားအောင် Ti khan a por tawn. လူတင်နေနဲ့ကြောက်ပူဝင်လာတဲ့ချိန်မှာ Kha ti khan mi thi khawhnak raisi a rak luh tik zong ah khan အဲ့ဒါကခုခံပလိုက် kha sivai te nih a rak kan doh piak. အဲ့ဒီသူ့ပူချင်းချင်းပဲတိုက်တာလေ Si amah rungrul le rungrul kha ai do. အဲ့ဒါကလောကနေနော် Cucu vawlei hman ning si. ဒါကြောင့်ဖယားကလည်း Pathian zong nih ပထမအာတန်ထဲမှာစာတန်ရဲ့အစိတ်ကိုထည့်ပေးလိုက် Adam hmasa i Satan sivai lutmi kha အဲ့ဒီအစိတ်ကိုဖြီးဖို့နောက်ဆုံးအာတန်ဆိုတဲ့အစိတ်အစိတ်ဖြီးဖို့အတွက်လူဝိညာဉ်ခံခဲ့လိုက်တယ်တဲ့လား Si kha Adam hmasa sivai hrawh ding ah khan Adam nunung hmang khan minung thlarau a pek ve. အဲ့ဒါပထမအာတန်မှာထည့်ထားတဲ့အစိတ်ကိုနောက်ဆုံးအာတန်ကတက်ရတယ် Si Adam hmasa sin i ummi sivai sual sivai kha Adam nunung thlarau in a hei hrawh အာတန်ချင်းချင်းချခဲ့တာလေ Kha Adam le Adam kha an sivai kha a ṭhuatter hna. ကဲအခုအဲ့ဒါယေရှုနှမျိုးကြောင့်အရင်ပြောမယ် Jesuh pahnih kong kan cawng lai. ကဲယေရှုက33နှစ်ခွဲအသက်ရှင်သွားတယ်မလား Jesuh kha kum 30 le kum 3 le cheu. အဲ့ဒါကလူသားယေရှုခေါ်တယ် Cucu mi fapa Jesuh. ပါယေရှုလဲ Minung fapa Jesuh. အေးအဲ့ဒီယေရှုကကားတွေမှာတည်တယ်မလား Cu Jesuh cu vailam ah thi si lo mei. သုံးရက်မြောက်သောနေ့မှာပြန်ရှင်တယ်မလား An i thumnak ni a tho ṭhan. အဲ့ဒါပြန်ရှင်ပြီးတဲ့ချိန်မှာရက်ပုံ40သူလောကမှာနေတယ်လေ Kha a thawh ṭhan nu kan vawlei ni 40 khua sari. တကားပိတ်ထားရင်လည်းဝင်လာမလား Innka an khar ko zong a lut kho. တကားပိတ်ထားရင်လည်းထွက်တယ်မလား Innka ai khar ko zong a chuak ko. ယေရှုတော့ယေရှုဖြစ်တယ် Jesuh cu si ṭhiamṭhiam. ပါယေရှုလဲ Zei Jesuh dah si? ဝိညာဉ်ယေရှု Thlarau Jesuh sa. ပါယေရှုလဲဝိညာဉ်ယေရှု Si thlarau pum ဒါဆို Jesuh. အဲ့ဒီဝိညာဉ်ယေရှုကလူထဲဝင်လို့ရလား Kha thlarau pum Jesuh ka minung chung lut kho maw? လူထဲဝင်လို့ရလား Minung chung lut kho maw? ရတယ် A lut kho. အေးအဲ့ဒါကိုခင်ဗျားတို့ပြောပြမယ် Cucu kan chimh hna lai. နောက်ဆက်ကျမ်းစာကိုနောက်ထပ်ခင်ဗျားတို့ဟိုတမတိထဲမှာဖတ်ရင်နောက်ပဲကွန်းကုကုကမြည်တော့ပြောမယ် Si Biakam Thar nan rel i nan rel tikah nan fiannak dingah ခရစ်ဝင်ကျမ်း၄ကျမ်းရှိတယ်မလား si thawngṭha pali um si lo mei. ယေရှုယေရှုဆိုတာဖတ်ရလိမ့်မယ် Jesuh Jesuh ti nan rel အဲ့ဒါက33နှစ်တည်ကြားကိုယေရှုပြောနေတာ Si hika hini kum 30 le kum 3 chung kha Jesuh ti a auh si. တမန်တော်ဝတ္ထုကနပြရေးကျမ်းထီကိုယေရှုယေရှုဆိုတာတတ်တတ်တွေ့လိမ့်မယ် Cun lamkaltu in khe biathlam tiang ah khin Jesuh Jesuh timi nan hmuh ṭhan lai. အဲအဲ့ဒီယေရှုကပါယေရှုဖြစ်ဆိုဝိညာဉ်ယေရှုဖြစ်သွားတယ် Kha Jesuh kha cu thlarau pum neimi Jesuh kha ကျွန်တော်တို့ကယေရှုလို့ဖတ်လိုက်ဟို33နှစ်ဟိုဘက်လူစားတိကိုပဲတော်တော်မြည်တတ်တယ်တဲ့လား Kannih nih Jesuh ti kan rel i vailamtah hlan a nun lio Jesuh ah khan kan rel. အဲဝိညာဉ်ယေရှုအကြောင်းကျွန်တော်အခုတင်ပြစလိုက်လာ Cucaah atu thawk in thlarau simi Jesuh kong kan cawng lai. လူစားတိခံတဲ့မဟုတ်လား Minung ah a hong cang i လူဤဝိညာဉ်ဖြစ်သွားတယ် minung ဖြစ်ခဲလိုက်တယ် minung thlarau kha a nei a neihter. အေးအဲ့ဒါကခါတဲ့တေချင်းမှန်ကိုအောင်ပြမှာ Kha ti kan thihnak kha a tei tikah ကောင်းကင်ဘုံတက်ကြွသွားတယ် van ah a kai i တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဆေလွတ်ချင်မှာ Thiang Thlarau a van thlah tikah ပါဝိညာဉ်လည်းပါလာဆိုယေရှုဝိညာဉ်လည်းပါလာ kha khan Jesuh Thlarau zong ai tel Thiang Thlarau. အဲ့ဒါကိုတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်တစ်စိတ်ရိုက်တာနဲ့ Kha ti kan Thiang Thlarau chinchiah si တ tikah န်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကလူထဲရှိတယ်မလား Thiang Thlarau cu minung kan chungah um si. အဲ့ဒီထဲမှာယေရှုဝိညာဉ်ဆိုတဲ့လူဤဝိညာဉ်အမျိုးအစားလဲယေရှုဝိညာဉ်ဆိုတာတတ်တတ်ရှင်းပြအောင် Kha cu kha Thiang Thlarau khan Jesuh Thlarau timi minung thlarau kha a um chih i ai tel chih i. ကဲဟိုဟိုကြည့်အောင်နိကော Korin kuat nih အခန်းကြီး၄30ကနေ7 အမှယေရှုဆိုတဲ့စကားလုံးတက်တက်တွေ့ရတယ် Hika Korin kuat hnih dal Hi li a thiangmi caang kan hra caang taksa 11. cungah hin Jesuh thihnak kha kan i ken zungzal. Zeicahtiah hi kan tak ṭhiamṭhiam ah hin Jesuh nunnak zong cu a langh ve nakhnga, hi a thiangmi kan pum ah hin Jesuh nunnak cu a langh khawh nakhnga, Jesuh ruangah thihnak huat dengmang lengmang in khua kan sa. Cu a sullam cu zeidah a si tiah kannih chungah cun thihnak nih kan rian a ṭuan i nannih chung tu ah cun nunnak nih khan rian a ṭuan. Cathiang nih kan zumh caah kan chim a ti. Cu bantuk zumhnak lungthin ṭhiamṭhiam cun kannih zong nih kan zumh caah kan chim ve. Bawipa Jesuh nunnak ah a thawhtertu Pathian nih khan kannih zong Jesuh sinah cun a kan thawhter lai i nanmah he a hmaika ah cun a kan luhpi lai ti kha kan hngalh. ကဲသခင်ယေရှုဒီအသက်ရှင်ကြောင်းကိုသခင်ယေရှုနော်အေးသခင်ယေရှုဆိုရင်လူနာမည် Bawipa Jesuh a ti ahcun minung min လူ si. သူ့နာမည်လူစားတိခံတဲ့နာမည်ကယေရှု Si minung i ai cannak a min kha Jesuh si. ကောင်းကင်ဘုံကသူ့နာမည်ခရစ်တော် Van ahcun min dang Khrih timi min si cang. မဟုတ်လားအဲ့ဒီခရစ်တော်ဆိုတဲ့နာမည်မခေါ်ခင်မှာနှုတ်ကပတ်တော် Khrih tiah min pek hlan ah a min hmasa cu bia a si. အေးအဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ခရစ်တော်နာမည်လေးပဲ Cu Pathian bia Jesuh min lawng te. ယေရှုဆိုရင်လူစားတိခံတဲ့နာမည်နော် Jesuh ti cu minung i ai cannak minung min pekmi si. အေးအဲ့ဒီယေရှုဆိုတာအဲ့ဒီယေရှုဆိုတဲ့ဝိညာဉ်ကိုပြောနေတယ်အခုကလေ Cun Jesuh a ti kha a minung thlarau kha chimmi si. ယေရှုဟာအသက်ရှင်တော်မူကြောင်းကိုတဲ့ Jesuh a nunnak cu kong cu ငါတို့တည်သက်တဲ့ကိုယ်ခန္ဓာနဲ့ပြရမယ်တဲ့ hi thi a thiammi kan pum hin Jesuh a nunnak cu kan langhter hau. အဲ့တော့ဘယ်လိုပြရမလဲဆိုရင် Zeitindah kan langhter lai? ယေရှုအတွက်ကြောင့် Jesuh caah နေ့တိုင်းတည်ခြင်းလက်တို့အစေအနိုင်နေရမယ် nifatin te kan thi tiah thihnak ah kan i pe lai. အဲ့ဒီယေရှုဆိုတာကောင်းကင်ဘုံမှာရှိတဲ့ယေရှုပြောတာမဟုတ်ပြောင်း Kha Jesuh cu van i Jesuh kha si loin ကိုယ်ထဲမှာရှိတဲ့ယေရှု kan chung i ummi Jesuh အေးအဲ့ဒါလူဤဝိညာဉ်လေ minung thlarau kha အဲ့တော့ဒီနေ့အဲ့ဒီယေရှုအကိုယ်ထဲမှာအသက်ရှင်နေဆိုတာ cu Jesuh thlarau kan chung a nung ti cu အေးဒီနေ့ဘာလို့ဆိုတည်သက်တဲ့ကိုယ်ခန္ဓာနဲ့ပြရမယ်တဲ့ cu a thi a thiammi kan pum hin kan hmuhsak lai kan langhter lai. အဲ့တော့ဘယ်လိုပြရမလဲဆိုတည်တဲ့ဖက်နဲ့ပြရမယ် Zeitindah na piah lai? Thihnak lei hmang khan na piah lai. သွေးသားကိုယ်ခန္ဓာတည်ခင်းတာမဟုတ်ဘူး Hi thisen taksa thihter khi si lo. သွေးသားကိုယ်ခန္ဓာထဲမှာအပြစ်လုပ်ခြင်းတော့စိတ်ရှိတယ် Hi thisen chungah hin sual tuah duhnak a um. ရှိလား ရှိတယ် အပြစ်လုပ်ခြင်းစိတ်ရှိလား Sual tuah duhnak thinlung um ko lo maw? အေးအဲ့ဒီအစိတ်ဆိုတာအာတန်အမျိုးကနာလာတဲ့အစိတ်ကလူထဲမှာရှိတာလေ Cu duhnak sual timi sivai cu Adam hmasa sin i ra. အဲ့ဒီအပြစ်ရဲ့အစိတ်ကိုထလာတဲ့ချိန်မှာ Kha sualnak sivai kha a hung thawh tikah ဘသူကတက်ပေးရမလဲယေရှုဝိညာဉ်ကတက်တယ် zei nih dah a thah an thah piak lai ti cun Jesuh thlarau nih a တည်တဲ့ဖက်နဲ့ပြရမယ်ဆိုတာ Thihnak in na langhter lai timi cu ရောမ6 Rom paruk အငယ်7 Rom paruk a me le kha. Cu bantukin nannih zong nih kannih cu sualnak ah kan thi cang i asinain Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin Pathian ah kan nung tiah nan i ruah awk a si. ကဲအဲ့တော့ငါတို့ဒီအပြစ်တရားနဲ့ဆိုင်သောအရာနဲ့ကအသေးဖြစ်သူဟူရကောင်း Kannih cu sualnak he aa pehtlai kan thi cang tiah nan i ruah lai i အပြစ်လုပ်ဖို့ဖြစ်လာချိန်မှာတေပြီဆိုတာလေ Ahcun sualnak tuah ding bantuk si ka thi cang tiah nan အဲ ruah. ဖခင်နဲ့ဆိုင်လာရင် Si Pathian he pehtlaih lei ahcun ငါတို့ယေရှုခရစ်အဖြစ် Jesuh Khrih thawngin အသက်ရှင်တည်ဟူရကောင်း ṭhatnak tuahnak le kan nung tiin မိမိကိုယ်ကိုထင်မှတ်ခြင်းရှိကြလော့ nanmah le nanmah i ruat u. ကဲလူလုပ်မဲ့အလုပ်နဲ့ဖခင်လုပ်မဲ့အလုပ်နှစ်ခုခွဲပြမယ် Kha zawn ah kan minung nih tuah dingmi rian le Pathian nih tuah dingmi rian. လူကထင်မှတ်တဲ့ညာယူပြရတယ် Kannih nih cun i ruah thinlung in rak ruah kha kan အကုန်ထဲပေါ်မှာတော့ကိုယ်ထဲမှာရှိတဲ့ယေရှုကအကုန်ထဲပေါ် Sina a tak a tuah dingmi cu na chung i ummi thlarau nih a tuah an tuah piak lai. ကဲနမူနာပြောမယ် Hi tahchunhnak ah ခရိခရိယန်ကယ်တင်ခြင်းရတဲ့လူအရက်တောက်တတ်လား Khrihfa khamhnak a hmu cangmi zun ding kho lo ma? တောက်တဲ့လူရှိလား Zu ding mi lo maw? ဒီမှာအရက်ရဲ့အစိတ်ထလာတယ် Hika zu din duhnak hiarnak rak chuak. ဟိုကချင်ပြည်နယ်ဖက်ကမှဆိုရင် စီတမကရင်ထတယ်လို့ခေါ်တယ်စီစီစီနံပါတ်4တမလေးလေရင်ထတယ်လို့ခေါ်တယ်တဲ့လား Chin ram i phak kan ahcun eh hi sualnak tho chang i an ti. အရက်ရဲ့အစိတ်ကထလာပြီ Ti khan zudin duhnak kha hong chuak i. အဲ့ဒီအရက်တော့တာဖះကြိုက်လား Cu zudin cu Pathian nih duh maw? ကြိုက်လား A duh maw? ဒါပေမဲ့မတော့ဘဲနဲ့နေလို့ရလား Ding lo in khawh si maw? မရွမတော့ဘဲနဲ့နေလို့ရလား Ding lo in khawh si maw? ဆွဲတဲ့လူပြောနေတယ် A sui cangmi hna, ei dik cangmi hna caah khan. ဒီမှာအရက်အစိတ်ကထလာပြီ Ka nih zudin duhnak kha tho i. ဖះလည်းမကြိုက်ပြန် Pathian nih le a duh fawn lo. မတော့ဘဲနဲ့နေလို့မရပါပြန် Din lo awk ṭhalo khan a um fawn. အဲ့မှာလုံဆွဲပွဲလုံးနေ Ti khan an i cuh cang. မတက်နေတော့တခါလေလေသွားတော့လိုက်ပြီ A celh ti lo i a ti a van din ko. မော့ချလိုက်ပြီးမှညင်ကျသွားပြီ A van din ti khan a van dai mi lo. ကိုရောကိုရောနဲ့သွားနေရတယ် Eh, Bawipa, Bawipa. မဟုတ်လားလူကလှုပ်လို့မရဘူး Si, မှန်တယ် လူကရုံထွက်လို့မရဘူး si amah khan cu ai sum kho lo, a luat kho bak lo. ကဲအပြစ်အရက်မဟုတ်ဘယ်ရမဆိုအပြစ်ဆိုတာရှိလား ရှိတယ် Si, zu theng si lo in zei poh sualnak အ khan ko lo. ပြစ်လို့ရင်ဖះကြိုက်လား Sualnak khan ka Pathian nih duh maw? အဲ့တော့ဖះမကြိုက်ဘူးဆိုတာတိလား Pathian nih a duh lo ti kan thei ko lo ma. အေးအဲ့ဒါတိတယ် Kan theih fawn. လှုပ်ချင်စိတ်ရှိတယ် Tuah duhnak le kan nei hoi. ပရိအုတ်ထားလို့တာမလှုပ်ပဲနေတာနော် Barik kan i tlaih i kan tuah lo fangfang khi si ko. ပရိပေါက်သွားတဲ့လူလှုပ်ရင် Barik a paoh sual ahcun kan va tuah i. ဟိုအမျိုးသမီးဟိုအမျိုးသားကအပြစ်လုပ်သွားတယ် Eh, pakhat nu ka pakhat pa nih ti khan a sual piak. သူကအပြစ်ရှိတဲ့လူလက်ညှိုးထိုးတယ်မလား Eh, khi a sual khi tiah kutdong kan sok. သူတို့လုပ်တဲ့အပြစ်အမျိုးအစားအစိတ်ကကိုယ်ထဲအောင်ရှိလား Annih an tuahmi sualnak sivai zong kha kan chung am ve ṭhiam ko lo mei. ရှိလားအဲ့ဒီအပြစ်ကိုကနေမကြုံလို့တာနော် Si kannih sualnak ramri lot lo biak si ko. သူတော်ကောင်းလုပ်ပြီးပရိအုပ်ထားတာပဲရှိတာ Ṭha ngai in barik kan i tlai si ko. မဟုတ်လားအေးအဲ့ဒါကပရိပေါက်တဲ့လူကနေနေကြုံသွားတာလေ Barik a paohmi ramri a lot sualmi si. လက်ညှိုးထိုးကြတယ်သူအပြစ်ရှိတယ်ဆိုတာလေ Eh, sualnak nei te kutdong kan i sok. အေးအဲ့ဒီမှာအပြစ်တကူဆိုတာသူထဲမှာရှိတယ် Kha khan sual ṭhawnnak timi minung chungah ပထမအာတန်ထဲမှာထည့်ပေးတဲ့အစိတ် Cu Adam hmasa chung i a lutmi sualnak sivai. အဲ့ဒီအစိတ်ကိုတတ်ဖို့အတွက် Kha sualnak sivai that ding ahcun ဒီမှာဝိညာဉ်၅မျိုးနဲ့အလုပ်လုပ်တာ hi thlarau phun nga hin rian a ṭuan i အာမင်ကဲအရက်နဲ့ပဲထပ်ပြီးသဘောပေါက်ရှင်းပြမယ် zu khan tahchunhnak man hmang rih ko seh. အရက်တော့မလားမတော့မလား Ka ding hnga ma ding lo hme? ဒီမှာလူဆွဲပွဲလုပ်နေတယ် Eh, tiah a buai. ဒါပေမဲ့ယေရှုဝိညာဉ်ကဒီထဲရှိနေတယ် Jesuh thlarau cu kaan um ve caah ပိုင်ရှင်ကဆုံးဖြတ်ချက်ချတယ် a neitu nangmah nih biachahnak na ser hau. ပိုင်ရှင်ဆုံးဖြတ်ချက်ချမှဖျားဝိညာဉ်ကလူထဲကနေအလုပ်လုပ်တာ Kha ti biachahnak na ser lawngah Pathian thlarau nih cun rian ṭuan. အေးဆုံးဖြတ်ချက်မချရင်ဖျားကအလုပ်မလုပ်ဘူး Biachahnak na tuah lo ahcun Pathian ca cawn lai lo, rian ṭuan lai lo. အဲ့တော့အပြစ်လုပ်ခြင်းစိတ်ကရှိနေပြီ Sual duhnak, din duhnak kha hong lang. အရက်တော့ခြင်းစိတ်ကဖြစ်နေပြီ Din na van duh tuk. တော့မလားမတော့မလားဒီလိုဖြစ်နေတယ် Ding hnga maw ding lo maw ti khan na um. ဒါနဲ့ပိုင်ရှင်ကဘယ်လိုဆုံးဖြတ်စေ Na bia na chah lai. ပိတရားနဲ့ဆိုင်သောအရာနဲ့ကအတေဖြစ်တည်ဟူ၎င်း Ahcun sualnak he ai pehtlaimi ka ka thi cang tiah. ဖျားသခင်နဲ့ဆိုင်သောအရာနဲ့ကယေရှုခရစ်အဖြစ်အသက်ရှင်တည်ဟူ၎င်း Si Pathian lei ah dinnak ahcun Jesuh thawng ka nung cang မိ tiah. မိကိုယ်ကိုထင်မှတ်ခြင်းရှိကြလော့လို့ပြော Nanmah le nanmah kha nan i ruat lai. ထင်မှတ်ပါဆိုတာပိုင်ရှင်ကထင်မှတ်တာလေ I ruat timi cu a neitu nangmah nih khan လူကမှမလုပ်နိုင်တာလေ Si nangmah nih na tuah khawh lo ဒါမှ caah. ပိုင်ရှင်ကဘယ်လိုလုပ်ရဆိုရင် Nangmah nih na tuah lai. ကျွန်တော်ဒီနေ့မှစ၍Tu chun thawk in ဒီအရက်ကိုမတော့တော့ဘူး hi zu hi ka ding lai lo. ယေရှုနဲ့သူတည်ပြီး Jesuh ah khan ka thi cang. ဆုံးဖြတ်ချက်ချတယ် Ti khan biachahnak na ser lai. ပိုင်ရှင်ကမလုပ်တော့ပါဘူးလို့ဆုံးဖြတ်ချက်ချတာနဲ့ Si nangmah nih ka tuah duh ti lo ka tuah lai lo tiah biachahnak na ကိုယ် ser ထဲမှာပါရှိဆိုယေရှုဝိညာဉ်ဆိုတာရှိတယ်လေ Na chungah Jesuh thlarau ummi nih khan အေးအရက်တော့ခြင်းနဲ့အစိတ်အရေးမြစ်ကိုတော့တတ်ပလိုက်တာ ti khan zudin duhnak sivai kha an hrawh piak lai. အာမင်တည်ပြီးယေရှုအတွက်ကြောင့်နေတဲ့တည်ခြင်းလက်ကိုအားမယ်ဆိုတာလေ Ahcun Jesuh thawng in nifatin te thihnak ah i tha i ap u. အေးနေတဲ့တည်ခြင်းရုပ်သက်တည်ခဲတာရုပ်သက်ထဲမှာအပြစ်လုပ်ခြင်းနဲ့အစိတ်ကိုတတ်ခိုင်းတာလေ Nifatin te thiu te hi taksa minung i thah si loin pum chung um mi sual tuah duhnak ka thah ding. အာမင်အဲ့ အဲ့တော့ဘာလို့လဲဆိုရင်အဲ့ဒီထဲမှာအပြစ်လုပ်ခြင်းနဲ့အစိတ်ကိုကိုယ်ကမလုပ်တော့ပါဘူး။ယေရှုနဲ့သူတည်ပြီးလို့ထင်မှတ်ပေးရတယ် Cun kan pum chung i misualnak kha caan pe ti lo hmun pe ti lo in Jesuh he ka thi cang tiah nan i ruat lai. ။ခမဆုံးဖြတ်ချက်ကိုစောင့်နေတာယေရှုဝိညာဉ်ကလေ Biachahnak na ser la ser lo ka thlarau nih an ခမဆုံးဖြတ်ချက်ချတာနဲ့တုံးကြီးကရောက်သွားပြီတဲ့လား Khan ti sungphet na biachahnak na tuah bak khan meithal kuan အရဲ့အရေးမြစ်ကိုအမြစ်ကနေတော့လမ်းပြပါတပ်ပလိုက်တာ Ti khan zudin duhnak kha an tei piak lai. တေးတယ်ဆိုတာလေ Thi cang. အဲအတေးဖြစ်တယ်ဆိုတာလေ Thi. အဲ့ဒီချိန်မှာအကောင်ထဲပေါ်တော့တာ Khan ti dok khan che Pathian nih rian ṭuan. ကဲယောမရှိ Rom pariat. အငယ်ဆက်တိ Ame khat. Jesuh kha thihnak in a thotu Pathian Thlarau cu nan chungah um ahcun Khrih cu thihnak in a thawhtertu Pathian nih khan a Thlarau cu nan chungah a umter caah nannih zong thih hmangmi nan pum kha nunnak aan pekpiak ve hna lai. ကဲယေရှုကိုတည်ခြင်းမှာပြန်ရှင်စေတဲ့ဒီမှာကြည့်ဒီမှာတော့ဘုရားဝိညာဉ်ဘာဝိညာဉ်လဲ Ka nu cun Pathian Thlarau. နံပါတ်3ညာရောက်လာပြီနော် Pathian Thlarau. ယေရှုကိုတည်ခြင်းကပြန်ရှင်စေတဲ့ဘုရားဝိညာဉ်တော်ကတဲ့ Jesuh kha thihnak in a nuntermi Pathian သင် Thlarau nih တို့ cun အထဲမှာကျင်းဝတ်တော်မူလေတဲ့ nan chungah khua a sak si ahcun ငါတို့တည်တတ်သောကိုယ်ကာယကိုပြင်ရှင်စေတော်မူ၏thi a thiammi kan pum kha kha nunnak kan pek piak. အရင်တုန်းကအရက်တော့တဲ့ဖက်ကရှင်တာ A hlan ah khan kan pum kha zudin duhnak le a nung i အဲဖခင်တော့တည်နေလေ Pathian caah cun a rak thi. အခုတော့အရက်မတော့တဲ့ဖက်ရှင်ပေးသွားတာ Atu cu zudin duh lonak le ah khan a kan nun piak cang. အာမင်ယေရှုဝိညာဉ်ကအရက်တော့ခြင်းနဲ့အပြစ်လုပ်ခြင်းနဲ့အရေးမြစ်ကိုတော့တပ်ပလိုက် Jesuh thlarau nih khan zudin duhnak sivai simi kha a hei kan hrawh piak i အေးအဲ့ဒါချက်မှာဖခင်ဝိညာဉ်ဆိုတာတည်ခြင်းကယေရှုရှင်စေဖခင်ဝိညာဉ်လေ Cu ahcun Pathian thlarau timi Jesuh kha thihnak i a thotu Pathian thlarau pi တ nih န်ရှင် khan တော်ဝိညာဉ်ရရတာနဲ့ဖခင်ဝိညာဉ်လူတိုင်းထဲမှာရှိပြန်အောင် Ahcun Thiang Thlarau kan co ah khan kha chungah khan Pathian thlarau cu ai tel i အရက်မတော့ခြင်းစိတ်ရှိအောင်လုပ်ပေးသွားတာ zudin duh lonak thinlung nei kho ding in nunnak le ah kan hruai. အာမင်အဲ့ဒီချိန်မှာဖြစ်သွားတယ် Kha ti khan a hong cang ko. ဘာလို့သွားလဲဖြစ်သွားတယ် Khan a hong cang ko. အာမင်အာမင်မဟုတ်လားအေးနိကော50ခု Korin kuat nih panga hi sarih. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. ကဲလူမီတိကခရစ်တော်၌ရှိလေအတိပြုပြတော်တရဝါဖြစ်၏Simi zeihmanh Jesuh Khrih ah um ahcun mithar a si cang. ဟောင်းတော့အရာအလုံးပြောင်းလဲပြီးမှ Thil hlun vialte lo dih i ခတ်သိမ်းတော့အရာအတိဖြစ်ကြတယ် zeizong vialte thar a si cang. လောက်တာလားဖြစ်တာလား An tuahmi ma si a hong cangmi dah a si. ဒီမှာပါတာရေးဆိုတာလူကလုပ်ခံရတာ Biaknak phung timi cu minung nih kan tuahmi si. Kan လူ tuah. ကကုန်းတော့ကျင့်ကျင့် Minung nih ṭhatnak he tiah kan tuah. ကုန်းတော့ကျင့်ဘယ်လိုကျင့်အောင်ဆိုပရိအိုးပြီးကျင့်ကြပေါ့ Eh, ṭhatnak tuah kha si ti na tuah i sum riangmang kan tuah ko sum bu te khan. အေးဘယ်ပါတာတရားမဆိုလူကလုပ်ခံရတယ် Zei bantuk biaknak paoh hi minung tuah fial a si. လူကမလုပ်နိုင်ဘူး Sinain minung nih kan tuah kho taktak lo. ရလားမရဘူး Kan tuah kho taktak lo. အဲလူထဲကနဲ့ဖျားကဖြစ်ခိုင်းတာ Sinain kha minung chung khan Pathian nih thil a kan serpiak a kan canpiak. အရက်တော့ခြင်းနဲ့အစိတ်ကိုတက်ပြေးမှာ Zudin duhnak sivai kha a kan hrawhpiak. အရက်မတော့တဲ့ဖက်ရှင်သွားတာ Din duh lonak lei ah khan a kan nunpiak. အဲအဲ့ဒါအတိဖြစ်သွားတာ Cucu a thar ai cang. အာမင်အာမင်အဲ့ဒီလူဖြစ်ဖို့အတွက် Cu bantuk kan si khawhnak dingah ခမရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုစောင့်တာ nangmah na biachahnak kha an hngak. ခမကဒီနေ့ပါလို့ဆိုအဲ့ဒါကိုအရက်ကိုဆက်ကြိုက်နေမတတ်နိုင်ဘူးဘုရားမလုပ်ပေးဘူး Sinain zu khan na duh peng duhnak na neih peng ah khan Pathian an tuahpiak lai lo. စာလံ66 Salm 66 18 18. Ka sualnak kha rak thuk ning law ka thlacamnak cu a rak ka ngaihpiak hnga lo. ကဲငါဒီစစ်လုံးထဲမှာတူးဆက်ကိုငဲ့ခွင့်နဲ့ဘုရားရှင်ဒီနားထောင်တော်မှာ Si sualnak tlaihchannak te ka rak nei ning la Pathian nih ka thlacamnak ka ngaihpiak hnga lo ti. ဥပမာခမအပြစ်ကလှုပ်ချင်စိတ်ရှိသေးတယ် Eh, nangmah na thinlung ah duhnak sual sual tuah duhnak na neih rih ahcun တ သေပြီဆိုပြီး ခင်ဗျား ဘယ်လောက်ပဲပြောပြော Ka thi cang ti na chim len hmanh zongah ခင်ဗျားက ဟို လုပ်ချင်စိတ်ရှိတာကို Tuah duhnak kha na neih ko caah khan မသတ်ပေးဘူး An thah piak lai lo. အဲ သူစိတ်ဖက်မှာ ခင်ဗျားစိတ်ကရှိနေလေ Cun duhnak le na thinlung kha na pek caah ကိုက မလုပ်ချင်ဘဲနဲ့ဖြစ်နေရမယ် မလုပ်ချင်ဘူးအပြစ်ကို Na tuah duh na lo khan na si ko lai. မရုန်းထွက်နိုင်လို့တာဖြစ်နေရတယ် Na chuah khawh lo bia tu kha si. အေး ကိုက ဘုရားဖက်ကို ကိုးချင်တာလေ Kan nih cun Pathian le khan nun kan duh ko. အေး အဲ့ဒီစိတ်ရှိရင် ဘုရားကလုပ်ပေးမယ် Pathian le nun na duh lawngah kan Pathian an tuah piak. ဒါကြောင့် ဒီနေ့ အပြစ် ယေရှုက ဒီအပြစ်ရဲ့ စာတန် အာဒံထဲမှာ စာတန်ကထည့်ပေးတဲ့အစိတ်ကို ယေရှုဆိုတဲ့ နောက်ဆုံးအာဒံက သွားသတ်တာဖြစ်တယ် Si Adam hmasa sin in kan hmuhmi sual sivai kha Jesuh sin in kan hmuhmi thlarau nih a hei thah. ယေရှုဝိညာဉ်ကသတ်တယ် Jesuh thlarau nih a hei kan hrawh piak i. အေး ဘုရားဝိညာဉ်က အပြစ်မလုပ်တဲ့ဘက် ရှင်သွားတယ် Cun Pathian thlarau nih sual tuah lonak lei ah အဲ့ဒီချိန်မှာ လူသစ်ဖြစ်သွားတယ် Kha tikah mithar kan si. ကဲ နှစ်ကော Korin kuat hnih. အခန်းကြီး 3 2 ကနေ 3 Pathum, pahnih in pathum. Kan kan ca kenmi cu nanmah kha pei nan si cu. Kan lungthin cungah mi vialte hngalh awk le rel awk in ṭialmi cu hi, hi ca a ṭialtu cu Khrih kha a si i kannih hi a phortu ah kan hmanmi kan si. Cu ca cu lung cungah cahang in ṭial si loin minung lungthin cungah a nungmi Pathian Thlarau nih a ṭialmi a si. ကဲ ငါတို့က လူတိုင်းဖတ်တတ်တဲ့စာဖြစ်တယ် Kannih cu mikip nih a kan relmi ca kan si. ကျောက်ပြားပေါ်မှာ မရေးဘဲနဲ့ Lungtlap cungah ṭial loin ဒီမှာ ဘုရားဝိညာဉ်ဆိုတာ ပါတယ် သိလား Hikan Pathian thlarau timi cu si. ဘုရားဝိညာဉ်တော်ကတဲ့ Pathian thlarau nih ငါတို့အသားထဲမှာရေးတဲ့စာ လူတိုင်းဖတ်တဲ့စာဖြစ်တယ် Kan pum chungah a ṭialmi mi mikip nih rel ding a ṭialmi si. ခရစ်တော်ရဲ့စာ ထင်ရှားစွာဖြစ်ကြ၏ Si Jesuh Khrih ca kan si. လောက်တာဖြစ်တာ Cucu kan tuah maw kan si khi si. အာမင် ဟုတ်ပါလား ကပောက်ကျမ်း အခန်းကြီး 1 တစ်ခုလုံးဖတ်ကြည့် Genesis dal khatnak kan rel dih ahcun ကမ္ဘာမြေကြီးက လုပ်တာမဟုတ်ဘူး Vulei hi ser a si lo. ဖြစ်စေတာ Tuahmi si lo. Siter, umter si. မဟုတ်လား ဖြစ်စေ ဖြစ်စေဖြစ်တယ်မဟုတ်လား Um seh, um seh tiah a timi si. အာမင် ဒါကြောင့် ဒီမှာဖြစ်ခဲတာ Cacu kan nunnak zongah khan Pathian nih a sitermi si. အေး ဒါကြောင့် ဘာလို့လဲဆိုရင် ဖြစ်သွားတဲ့လူက နောက်ခါ အရက်တွေ့ရင် အရက်ကို သောက်ချင်လို့ ပရိအုပ်တာမဟုတ်ဘူး သောက်ကို မသောက်ချင်တော့ Khati sitermi si ah khan cun zu a hmuh zongah khan din duhnak a nei ti a ding duh ti lo. အရက်ကြီးကျွန်လက်ကလည်း လွတ်သွားတာ Ahcun zu sal sinak bak khan a luat. သဘောပေါက်လား ရောမအခန်းကြီး Rom 6 Rom paruk အငယ် 13 Cun nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ding ca sualnak kha pe ti hlah u. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tuah i pe u law dinnak tuahnak ding ca nan pum cu a ningpi Pathian pe ko u. Sualnak Sualnak chungin luatter nan si cang i dinnak sal ah khan nan i cang cang. သင်တို့သည် အပြစ်တရား၏လက်မှ လွတ်ကြပြီဖြစ်၍ Nannih cu sualnak ṭhawnnak chung khan nan luat cang caah ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကျွန်ဖြစ်ကြ၏ Dinnak sal tu nan si cang. မဟုတ်လား လွတ်သွားတာ အဲ့ဒီအချိန်မှာ အပြစ်တရားကလွတ်တာ Si sualnak sal in nan luat i dinnak sal nan si. လူကလုပ်တာလား ဘုရားကလုပ်တာလား Cucu minung nih a tuahmi si Pathian tuahmi. အဲ့ဒါက လူထဲကနေ လုပ်ပေးတဲ့ကျေးဇူးခေါ်တယ် Cucu minung chungin Pathian nih a kan tuahpiakmi laksawng ve. ဟုတ်လား ကားတိုင်မှာ လုပ်ပေးတာတော့ အပြစ်ခွင့်လွှတ်တယ် Vailam i a kan tuahpiakmi kha cu sual a kan ngaihthiam, ngaihthiam si. အပြစ်တရားလက်ကနေ မလွတ်မြောက်သေးဘူး Sinain sual ṭhawnnak, sual sal sinak in kan luat rih lo. ခရစ်ယာန်များစွာက ခွင့်လွှတ်တဲ့အဆင့်မှာပဲ သွားနေတယ် Pathian Khrihfa tampi cu ngaihthiamnak tiang lawng hi kan လွတ်မြောက်တဲ့အဆင့်ကို နားမလည်တော့ဘူး Sinain sual ṭhawnnak hi kan luatnak hi kan thei lo. ဒါကြောင့် အရက်ကျွန်ကနေ မလွတ်မြောက်တော့ဘူး Cu ruang cun zudin salnak in kan luat ခို kho င် lo. ကြီးဆေးလိပ် အပြစ်သူဆိုင်ကနေ မလွတ်မြောက်ဘူး Khaini kuak phundang vialte kan luat kho lo. မဟုတ်လား အေး ခရစ်ယာန်ဖြစ်ပြီးမှ အပြစ်ဒီကျွန်ထဲမှာရှိနေတာ Cun Khrihfa kan si ko nain kha bantuk sual sual sal tang kan tang rih. ရောမ 8 အငယ် 13 Rom pariat a hme thum. Nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai, sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ဇာတိပကရိကိုသေစေလေငါတို့အသက်ရှင်နေပြီ Thlarau in minung nan sinak kha nan thah ahcun nan nung lai. အဲ့ဒီယေရှုဝိညာဉ်ကအဲ့ဒီအပြစ်ရဲ့အစိတ်ကိုတတ်တာလေ Jesuh thlarau nih khan sual ṭhawnnak kha hei kan hrawhpiak i အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တူးဆိုင်လက်ခလွတ်သွားတယ် kha ti khan kan nih kha sualnak sal in kan luat. အဲ့ဒီအချိန်မှာလူတစ်ဖြစ်သွားတယ် Kha ti khan mithar kan hong si. လူတိုင်းဖတ်တဲ့စာဖြစ်သွားတယ် Mi kip nih rel khawhmi ca timi kha kan si. အဲ့တော့ပရိအိုပြီးမှထိန်းတာမဟုတ်တော့ဘူး He tiah brik tlai i sum len kha si ti lo. အပြစ်မလုပ်ပဲနေတာစာရိတ္တဖြစ်သွားတယ် Kha ti khan sual tuah ti lo kha kan zia ai cang ko. သဘောပေါက်လားအဲ့ဒါကလှုပ်ချင်းလားဖြစ်ချင်းလား Cucu kan tuahmi ma si kan va simi khi a si. ပဲပါတာတရားမှတာမရှိဘူး Biaknak dang nih hi an neih mi si. ငါတို့ဖယားမှာအပ Kanmah Pathian hlei loin ဟာလေလုယာငါတို့ဖယားလှုပ်ဆောင်ချက်ကိုစဉ်းစားပါ Pathian nih a kan tuahpiakmi ruat hmanh u. နည်းနည်းနော်နော်မဟုတ်ဘူး Thil te tuai si lo. အေးအခုလူထဲကနဲ့အလုတ်လုတ်နေတာ Minung chungin dawh rianṭuan cu. အာမင်ယေရမိ Jeremiah 31အငယ်33 Jeremiah thum khat thum thum. Sihmanhsehlaw cu caan cu a phak tikah Israel mi hna he biakamnak ka ser laimi cu hihi a si. Ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i an lungthin cungah ka ṭial lai. Keimah cu an Pathian ka si lai, annih cu ka mi an si lai, tiah Bawipa nih a ti. ကဲအဲ့မှာဣသရေလလူမျိုးကိုတဲ့ပရိနေတရားအစ်စ်ပေးမယ်တဲ့ Israel miphun kha biakamnak thar ka ser lai. အဲ့ဒီပရိနေတရားတိကတဲ့ Biakam thar ka pek dingmi hna လူ cu ထဲမှာကဘုရားဝိညာဉ်တော်ကရေးပေးမယ် minung chungah Pathian thlarau nih ka ṭial piak lai ti. အာမင်အေးလူတိုင်းဖတ်တဲ့စာပြောရေးပေးမယ် Mi kip nih an rel khawhmi ca si ding in ka ṭial piak lai. အေးဒါကြောင့်ဘုရားဝိညာဉ်ကလူထဲကနေရှင်ပေးတာဖြစ်တယ် Ahcun Pathian thlarau nih minung chungin a kan nun piak i အဲ့ဒါဘုရားပြည့်ညတ်ကိုလူကမလုံနိုင်ဘူး Pathian nawlbia hi mi nih kan tuah khawh lo caah ဘုရားပြည့်ညတ်ကိုဘုရားကလူထဲကလုပ်တာ Pathian nawlbia hi Pathian nih minung chung hmangin minung hmang a ṭuan. ယေဇကျေလ36 Ezekiel 36 26 29မှာ a hme 26 27 ahcun Lungthin thar kan pek hna lai, thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantuk a nemmi lung kha kan pek hna lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka nawlbia le ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai i ka phunglam zulh in nan nung lai. ဟဲ့အဲ့တော့ကြောက်နှလုံးကိုနှုတ်မယ်မာကြောတဲ့နှလုံးလေးကျွန်တော်ထဲမှာအသားနှလုံးထည့်ပေးမယ် Lung bantuk i hakmi thinlung kha ka chuah lai i titsa bantuk နှလုံးအတိကိုပေးမယ် lungthin thar kan pek lai. မဟုတ်လားငါဝိညာဉ်တော်ထဲလဲမင်းတို့ထဲမှာတွင်ပေးပြီးမှာတဲ့ Ka thlarau zong nan chungah ka khumh lai i ငါဤတရားလမ်းထဲမှာလိုက်လျှောက်ခဲ့မယ် ka nawlbia he ai tlak in an umter hna lai. ဒါကြောင့်ဖျားစီကံကိုဖျားကဘသူလူထဲကနေလိုက်လျှောက်လို့တာ Cucaah cun Pathian nih a nawlbia kha amah thlarau ṭhiamṭhiam minung chungin a ṭuan a tuah. ဒါနဲ့လူလူကဘာလုပ်ချင်စိတ်ရှိဘာဖြစ်ချင်စိတ်ရှိဖို့လိုလဲဆိုရင် Minung nih zei zei bantuk va si dah duhnak dah kan neih lai. ဘုရားအကြိုက်ကိုလူချင်စိတ်ရှိဖို့လိုတယ် Cucaah cun Pathian duhnak tuah duhnak kha na neih hau. ဖိလိပ္ပိအခန်းကြီး2 Filipi pahnih 13 အငယ်73မှာ a nge 13 ah khan Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. ကဲတင်တို့အလူရှိစေခြင်းကလည်းကောင်းအကျင့်ကျင့်စေခြင်းကတင်တို့အထဲနဲ့စေတနာတော်အဖြစ်ပြုပြင်တော်မူသောသူကဘုရားခင်ဖြစ်သည် Pathian duhnak duhnak nan neih khawh nakhnga duhnak an tuah piak hna ti. ပိုင်ရှင်ကဖြစ်ချင်စိတ်ရှိဖို့လို Si nangmah nih khan duhnak thinlung na neih hau. ပိုင်ရှင်ကငတ်ရင်ရတယ် Si nangmah nih na ṭam si ahcun na na ngah ko. ပိုင်ရှင်ကမငတ်ရင်မရဘူး Nangmah nih na ṭam hal lo ahcun na hmu la lo. အဲ့ဒါကလွတ်ချင်းတယ်လွတ်ချင်းတယ်ဆိုတဲ့စိတ်ရှိဖို့လိုတယ် Ka luat duh ka luat duh timi thinlung na အဲ့ neih ဒီ hau. အပြစ်ကြုံကလွတ်ချင်းတယ်လွတ်ချင်းတယ်ဆိုတဲ့စိတ်ရှိရင် Kha sualnak khan ka luat duh ko ti thinlung na neih ahcun အဲ့ဒီလူတွေရေငတ်တဲ့လူလို့ခေါ်တယ် cucu ti a halmi hna tinak si. အေးအဲ့ဒီငတ်တဲ့လူကအခွင့်အရေးရတယ် Kha ṭam halmi hna kha cu tuahpiak an si. အဲ့ဒါကတတူးတမီဖြစ်တဲ့နည်းဖြစ်တယ် Cucu monu sinak phunglam a si. ရာဇဝင် 22 Biathlam 22 အငယ် 17 မှာ အငယ် 17 ah. Thlarau le va ngei laimi ngaknu nih khan ra u an ti. Hi bia, hi bia theimi paoh nih khan ra u ti ve hna seh. Ti a halmi paoh cu ra u, nunnak ti a duhmi paoh nih man lo i lak u. ကဲဝိညာဉ်တော်နဲ့မင်္ဂလာဆောင်သောသူတို့တမိကလာပါစေဟုဆိုကြ၏ကြားသောသူလည်းလာခဲ့ပါဟုဆိုပါစေရေငတ်သောသူသည်လာပါလေစေအလိုရှိသောသူသည်အဖိုးကိုမပေးဘဲအသက်ရေကိုယူယူပါစေအာမင်အဲ့ဒါကတတူတမိဖြစ်နေဖြစ်တယ် Cucu Pathian monu va sinak ding si. အဲ့ဒါကဘယ်သူတွေရတယ်လဲဆိုရင် Mi zei nih dah an tinco? ငတ်တဲ့လူရတယ် A ṭam halmi nih an tinco. လူချင်းရတယ် Na duh ahcun na ngah. အေးကရင်အမျိုးသမီးသူတက်တခံပြတယ် Karen minu pakhat nih tette khanmi. သူ့နာမည်ဆရာမအင်နီတာလို့ခေါ်တယ် A min Anita si. သူကခရစ်တော်ရတဲ့ချိန်မှာ Jesuh Khrih a cohlan tikah ကျမ်းစာကိုနေ့တိုင်းဖတ်တော့တာ Bible in nitin te rel cang. ကျမ်းစာထဲမှာဖတ်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာသူ့စိတ်တက်ကဘုရားမကြိုက်တာရင်ဖြစ်နေတာ Bible ah khan sual Pathian nih duh lomi sualnak kong kha tampi hmuh. အလားဘုရားမကြိုက်တာဖြစ်နေတာ Pathian duh lomi lawngte. ဒါနဲ့တခါလေတရားကိုသူ့ထဲမှာရှိတဲ့ဘုရားမကြိုက်တာကိုမလူချင်းဘူးမလူချင်းဘူးပဲလမ်းလျှောက်နေတယ်တဲ့လား Pathian duh lomi ka duh lo e ka duh lo e tiin a um. ဒါကိုမုန်းလိုက်တာမုန်းလိုက်တာပဲ तू ကသွားနေတာလေ Ka hua tuk ka hua tuk ti khin a um. ဘုရားရဲ့အကုန်းကိုလူချင်းတယ်လူချင်းတယ်ဒီလိုသွားနေတာ Si Pathian ka thil ṭha ka tuah ka duh tiin a ṭam hal. तू ပြုံးလဲနေမှမတည်ဘူးပြုံးလဲနေတာတဲ့ Si ai thlen kha kai thlen zeiti kai thlen zong kha ka thei lo kai သူကစိတ်ပုတ်တယ်စိတ်ကောက်တယ်စိတ်ဆိုးတယ်တောတာကြီးတယ် A hlan ah cun a thin tawi a um a tau i a phunphun a hak tau in ka rak si. အေးတနေ့ကျတော့စိတ်ဆိုးစရာလာတွေ့တယ် Nikhat cu thinhan dingmi thil kha ton. ဒါနဲ့လို့စိတ်ဆိုးစရာအရင်တော့ဆိုနည်းနည်းတွေ့တာနဲ့ပောက်ကွဲပြီတဲ့လား Thinhan awk tuk ngai sa hlan ah khan a puak i puak tawnmi a si. ဒါနဲ့ तू ကစိတ်ဆိုးကြည့်တယ် Sinain a van a thinhan ter i မရဘူး a thinhan kho ti ai lo. လူဆိုတာစိတ်ဆိုးရမှာပေါ့ Minung cu kan thinhan hau cu. ကျိုးစားပြီးစိတ်ဆိုးတယ် Ai thinhan ter cu ai zuam i thinhan ai zuam. မရဘူးတဲ့ Kai zuam len zong ka thinhan kho lo. ဒီမှာလူကဟုတ်တယ်လား Minung ka si ti maw ka ti. အေးပြုံးလဲနေမှမတည်ပြုံးလဲ Ka theih lo in ka rak i thleng ai ti. သဘောပေါက်လားအဲ့ဒါကခက်တယ်လို့မစဉ်းစားနဲ့ Cucu a har ti khin ruat hlah u. ခမရမှာရှိတဲ့ဖះမကြိုက်တာကိုခမရစန့်ကျင်မုန်းချင်တဲ့စိတ်ရှိဖို့လို့ Cun na chung i Pathian nih a duh lomi kha na huat ve tu kha ဖះရဲ့အကုန်းကိုခမရဆာငတ်တောင်းတမယ် Pathian duhnak tu kha a ṭam in na ṭam hal a hau. ဖះကပြင်ပေးချင်တာအသေးရလို့လက်ရရနေတာလေ Pathian nih an cawnpiakmi kha mu a ṭam in na ṭam hal. အဲဖះကလှုပ်ပေးချင်တယ်လေ Pathian nih cun tuahpiak an duh tuk. မတဲခန်းချင်တာ Mathai panga. အငယ်6ဖတ်စီအောင် Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. ကဲဖြောက်မအချင်းပါတယ်လို့စာငတ်ခင်မှုတော်သူတို့ဒီဝပြောလိုက် Si Pathian duhnak kha ṭam halmi tuah duhnak neimi. ဖြောက်မချင်းပါတယ်လို့ဆိုဖះရဲ့အကောင်ကိုကြိုက်တာလေ Si Pathian duhnak cu Pathian စာငတ်ရင်ရတယ်မယ် Na ṭam ahcun na ngah lai. ပင်ရှင်ငတ်ရင်ရတယ် Si na ṭam hal ahcun ngah kho. အာမင်အဲ့ဒါဖះအလိုတော်လေ Cucu Pathian duhnak kha. ခမရကမကောင်းတဲ့ဖက်ငတ်နေတယ်ဆိုရင် Nang nih a ṭhalo lei kha na ṭam si ahcun. ဖះကခမရအကျင့်ကောင်းကိုခမရမသိအောင်ခိုးပြီးမလုပ်ပေးဘူး Si Pathian nih ṭha kha na theih lo in an rawn piak lai lo. ခမရခွင့်ပြုချက်ကိုခွင့်ပြုမိတ်ကိုစောင့်နေတာလေ Nangmah nih lam na hon piak le na kep hmun na kep kha. ဖះကခါအာတမဖះမဟုတ်ဘူး Pathian cu by force na ṭuan lo. ခမရစာငတ်တောင်းတမှဖះလုပ်ပေးတာ Pathian cu na ṭam hal hnu lawng ah a rian an ṭuan piak lai. အာမင်အေးအဲ့ဒါကနေ့တိုင်းတက်လိုက်ရှင်လိုက်နေသွားမယ် Cu nitin te kha te khan nan nun hau. ယေရှုဝိညာဉ်ကအပြစ်လုပ်ခြင်းနဲ့အစိတ်ကိုတက် Jesuh thlarau nih sual tuah duhnak kha a kan thah piak lai. ဖះဝိညာဉ်ကအပြစ်မလုပ်တဲ့ဖက်ရှင် Pathian thlarau nih sual tuah lonak le a kan nun piak lai. နေ့တိုင်းတက်လိုက်ရှင်လိုက်သွားတယ် Nitin te hi thah nun tin kan kan nun ဒီ hau. အရက်တစ်ခုတက်ပြီးပြီ Hi zu pakhat cu kan thah cang. ဒီအရက်ကအရင်မြစ်ကနေတက်လိုက်ပြီးပြီသား Hi Hi zu din duhnak cu a hram in kan phawi kan thah cang. အရက်တောင်လို့လို့မရတော့ဘူး Zu din khawh si ti lo. ပူကြီးကိုဖြုတ်ပလိုက်တာ A hram kha ka phawi cang ca. ကဲယောမအခန်းကြီး6 Rom paruk. 6ကနေ10ပါအဲ့မှာ Rom paruk paruk. သူအတိတ်ပဲကိုအညာပြောထားတယ် Ka in sullam um. Kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si ti nak hnga lo caah a si. Cucu zeitindah a si ti ahcun minung cu a thih tikah cun sual ṭhawnnak chung khan a luat. Kannih cu Khrih he kan thihṭi cang caah amah he kan nungṭi lai ti zong kha kan zumh. Zeicahtiah Khrih cu thihnak in thawhter a si cang i a thi ti lo ti kha kan hngalh. Thihnak nih a cungah nawl ngeihnak zeihmanh a ngei ti lo. A inmi thihnak cu voikhat ah zalak in sualnak ruang i a thih kha a si. Cun atu i a nunmi nunnak cu Pathian ca nun hi a si. Pathian ca nunnak hi a si. ကဲငါတို့လူဟောင်းကထိုးသခင်နဲ့တူကားတယ်မှာတက်ပြီးတည်သွားပြီဆိုငါတို့တည်တယ်တဲ့ Kan minung hlun cu Jesuh Khrih he vailam ah thah a si ti kha kan နောက်တစ်ခါအပြစ်တရားရေးကိုအစီကိုမခံစေဖို့အတွက် Si sualnak sal kan si ti la kan dak အ ta lo ပြစ် ca. ရဲ့ကိုကိုကိုဖျက်ဆီးပလိုက်တယ်တဲ့ Kha sual duhnak kha kan thah. အပြစ်ကိုဆိုမှာဥမာအရက်တော့ခြင်းနဲ့အစိတ်အရေးမြစ်လေ Cu zudin duhnak sualnak bantuk kha. အဲ့ဒါကိုခါတဲ့အာတန်ထဲမှာထည့်ပေးတဲ့အစိတ်ရှိတယ်မလား Cu Adam in a rami sivai kha. အဲ့ဒီလူဟောင်းလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါလေ Minung hlun ti si. အေးငါတို့လူဟောင်းကိုအဲ့ဒါကအရေးမြစ်ကတပ်ပလိုက်တယ် Kha minung hlun kha a hram in Khrih he vailam ah thah si. သူ့ရဲ့အဲ့ဒီတော့ခြင်းနဲ့အစိတ်အရေးမြစ်တည်ပြီဆိုတော့ကမရှင်လို့မရတော့ Kha ti khan na nunnak ah din duhnak kha hram in phawi si ahcun a tlau cang lai. ဥပမာပြပြထားတယ် Tahchunhnak ah. ယေရှုကအပြစ်အတွက်ကြောင့်တည်တဲ့ချိန်မှာတဲ့ Jesuh kha sualnak ruangah thi ah khan. တစ်ချိန်ပဲတည်တယ်မလား Voikhat te lawng thi kha. ရှင်လာတော့အမြဲတမ်းဘုရားအတွက်ရှင်သွားတာ A nun tikah khan cun zungzal Pathian ca. အဲအဲ့ဒါနဲ့ရှင်းပြတာလေ Kha ti khan kan ယေရှုဝိညာဉ်ကအပြစ်ရဲ့အစိတ်မြစ်ကိုတတ်လိုက်ရင် Jesuh thlarau nih sualnak a hram in a hei thah tikah. အဲအဲ့ဒီအပြစ်ကတော့ခါအဲ့ဒီအမျိုးအစားကိုခိုင်းစားလို့မရတော့ Kha sualnak nih kha bantuk kha a fial kho ti lo. ဘုရားဝိညာဉ်ကအပြစ်မလို့တဲ့ဘက်အရက်မတော့ချင်တဲ့ဘက်က အမြဲတမ်းရှင်ပေးသွားမယ် Pathian thlarau nih cun sual zudin ti lonak bantuk sualnak lei ah khan an nun piak cang lai. လူရဲ့ဖြောင့်မခြင်းလားဘုရားဖြောင့်မခြင်းလား Cucu minung dinnak ma si Pathian dinnak. အဲ့ဒါကဖြောင့်မခြင်းဝတ်လုံလို့ခေါ်တယ် Cucu dinnak thilthuam a ti. ဘာဝတ်လုံလဲဖြောင့်မခြင်းဝတ်လုံ Cucu dinnak thuam. ဒါဆိုရင်လူလှုပ်ဆောင်ချက်ပါလား Cucu minung tuahmi si maw? ကားတိန်တော်မှာလှုပ်ပေးတာလေလူရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ပါလား Vailam ah kan tuahpiakmi teh minung tuahmi ai tel maw? မပါကဲလူထဲမှာဖြောင့်မတာလဲ Asile minung chungin dinnak kan van comi လူရဲ့ဖြောင့်မခြင်းပါလား Minung dinfelnak si maw? လူရဲ့ဖြောင့်မခြင်းကပရိအိုးတဲ့ဖြောင့်မခြင်းစင်းထဲမရှိဘူးတလား Si minung dinfelnak kha cu brick kan i tlai kan i summi lawng. လူထဲကနဲ့ဖခင်ကလွတ်ချင်းပေးနေတာ Minung chungin Pathian thlarau nih luatnak a kan tuahpiakmi kha. အာမင်အေးအဲ့ဒါကဖခင်ကအလုပ်လုပ်တာ Cucu Pathian ṭuanmi si. ကဲလူကနောက်ဆုံးဖားရပြီမှာညတဲ့ဆုံးတဲ့လူကခန်းကြီးကို Luka pakua kan rel lai 23. Cun annih cu an dihlak in a thawh hna i, Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun mah zawnruahnak kha nan ngol lai i nifate nan vailam kha nan put lai i nan ka zulh lai. ကဲကုလက်ဝါကားတွေကိုထမ်းယူနေတဲ့ငါတော့လိုက်ရမယ် Nan mah va le vailam nan i put lai i nifatin ka hnu nan ka zulh lai. အဲ့ဒီမှာကိုကိုကိုညစ်ပယ်ရမယ်ဆိုတာလေ Khan nanmah le nanmah nan i hlaw lai. ပိုင်ရှင်ကလည်းဇာတိကြိုက်တဲ့အရာကိုညစ်ပယ်စိတ်ရှိဖို့လိုတယ် Ahcun nangmah nih nan na minung sinak i thinlung kha hlawt duhnak ဖခင်အကြိုက်လိုက်တဲ့ခြင်းနဲ့စိတ်ရှိဖို့လိုတယ် Pathian duhnak kha na hal hau. နေ့တိုင်းကားတင်ထမ်းပြီးလိုက်ရမယ် Nifatin te na vailam nai put in a ka zulh hau. ကားတင်ထမ်းပြီးခါရရှောက်သွားတာမတွေ့ဘူးမို့လား Vailam an i put i ti an i chawh cu nan hmu lo. ဒီလိုထမ်းခဲတာမဟုတ်ဘူး Hi ti put khi a kan fial mi ကိုလက်ဝါကားတင်က Kan nih kan vailam cu. ကိုယ့်ရဲ့ဇာတိကိုနေ့တိုင်းတည်ခြင်းလက်ကိုအားနေရမှာ Na minung sinak kha thihnak ah na kuat peng a hau. နေ့တိုင်းတက်လိုက်ရှင်လိုက်တက်လိုက်ရှင်လိုက်နဲ့သွားမယ် Nifatin te hi na thah lai na nung lai na thah lai na nung lai. သဘောပေါက်လားအေးအဲ့ဒါကတက်ရှင်နဲ့ကိုရတယ် Ti khan ti thih le nun. ဟာလေလုယာမနက်ဖြန်အရေးကြီးတယ်နော် Thaizan hi zi ci tuk. ဒီဒီနေ့ညကဟိုအဆမ်းမရှိသေးတယ်နော် San te lawng si rih. မနက်ဖြန်ကိုတွေ့မယ်နော် Thaizing cu kawl kan chuih cang lai te. အာမင် Amen. အေးဒါကြောင့်ခရိယန်တက်တာဒါဒီသင်ခန်းစာမတီးလို့မရဘူး Hi Khrihfa kan hi kan theih lo ṭha lo mi si. ဒီနိုင်ခုနှစ်နိုင်ခွဲစချင်တယ် ရလားလုံးဝခုနနာခွဲစမယ်တည့်ရေးကြီးလို့လေအာမင်ဒီအသက်တာမသိရင်ခမရတောလေအကြောင်းရောက်သွားမယ်ခရိယသက်တာတကယ်ရေးကြီးတာဝိညာဉ်တော်ကနောက်ဆုံးကျွန်တော်ဖွင့်ပြတဲ့သင်ခန်းစာဖြစ်တယ် Pathian thlarau nih a hnu cem ah a ka cawnpiakmi cawnpiaknak si. ခရိယသက်တာတာမတိမဖြစ်မရှိမဖြစ်ပဲ Hi Khrihfa nih kan theih lo awk ṭha lomi si. မဟုတ်လားအရောက်တိုင်းဖျားကောင်းချစ်ပါစေ Amen.